Дьэ, доҕоттоор, биһиэхэ 2024 сыллаах 12 бастыҥ баатырдар киирсиилэригэр Дыгын оонньуута иккис күнэ хаҕылынара бэрт кыра бириэмэ хаалла, онтон уолаттар билигин кэлэннэр бастыҥ көрүҥнэрэ ох саа буолар. Байанай бэлэҕин быраабылатынан барар. Олбох үрдүгэр турар мишени ыталлар, оҕуннаҕына биирдэ эрэ табыллыбытынан ааҕыллар. Онон билигин Айсен Батуев уонна Алексей Сазонов пробнай ыта туралларын көрөбүт. Онто уолаттарбыт туруктара үчүгэй. Бүгүн өссө ытыы киирсиилэр буолуохтара. Бох үрдүгэр кус уонна куобах турар. Ити сиирэ-халты табыллан аастаҕына табыллыбытынан ааҕыл. Оо, Айсен Ботуев олох куобаҕа тиэрэ ытан түһэрдэ. Дьэ уонна билигин аҕыйах кэминэн хаамай долгутуулаах ох саа көрүҥэ хаҕыланыаҕа. Ох көрүҥэ сүрдээх элбэҕи быһаарар уопсай түмүккэ. Онон да билигин туох баар санааларын барытын хомунан уһаттар. Ытыалыы сылдьаллар. Уонна билигин бу барыллааһын ытыылар буола турдахтарына бээһэҥҥэ күн түмүгүнэн үс көрүҥ түмүгүн сырдатарбытын көҥүллээн ол курдук 28 кыайыы школаах Алексей Сазонов быйылгы дебютант 12 миэстэҕэ 27 школаах Үөһээ Бүлүү Боотура Владимир Шологонов 11 миэстэҕэ Тимофей Большаков 24 школаах 10 миэстэҕэ Алексей Соколов 21 школаах 9 миэстэҕэ Дьулустаан Ноговицын 21 очколаах ахсыс, Айсен Батуев 18 очколаах сэттис, Павел Друзьянов 18 очколаах алтыс, Алексей Уваровскай 18 очколаах бэһис, Николай Обоев 18 очколаах төрдүс, Яков Дмитриев 17 очколаах үһүс, Борис Дюшков 13 очколаах иккис уонна үс көрүҥ түмүгүнэн маҥнайгы күн түмүгүнэн лидер Артем Дьяконов 11 очколаах. Онон дьэ билигин ох ытыыта барыларыгар долгутуулаах. Уолаттар олох билигин ох курдук оҥостон бэргэн ытыылары ыта тураллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсайа түөрт көрүҥ буолуоҕа оҕунан ытыы, сүүрүү, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Дьэ тамана пробнайга көрдөхпүнэ бары табаллар. Ол гынан баран дьэ түһүлгэҕэ киирдэххэ тыал күүһүрээччи, долгуйуу эмиэ элбэҕи оруолу оонньуур. Эҕэрдэ Айрон YouTube канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥнэрин сүгүрүйээччилэр. Ол курдук, Дыгын оонньуутун 2024 сыллаах күрэхпит иккис күнэ саҕаланаары турар 12 бастыҥ боотурбут бүгүн Түөрт көрүҥҥэ илин-кэлин түсүөхтэрэ, оҕунан ытыы, 400 метрэҕэ сүүрүү, халбас харата хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Онон дьэ быйылгы бастыҥ боотурдарбыт бүгүн өссө тыҥааһыннаах киирсиини көрдөрүөхтээхтэр. Бээһээҥҥи үс көрүҥ түмүгүнэн Артем Дьяконов 11 очколаах бастакы миэстэҕэ иһэр, иккис миэстэҕэ 13 кыайыы очколаах Амматтан Борис Дюшков иһэр уонна үһүс бириистээх миэстэҕэ Яков Дмитриев 17 очколаах. Уонна оттон төрдүстэн сэттис миэстэҕэ дылы уолаттар 18 очколаахтар. Онон бүгүн сытыы киирсиилэри Айрон YouTube каналга көрүөххэйиҥ. Дьара уоннаттан быйылгы Дыгын оонньуутун сүрүн спонсорынан Прогресс тутуу компанията буолар. Оннуттан Молочный дождик куораттааҕы үүт собуота. Ону таһынан хайа баҕарар күрэхтэһии өйөбүллээх спонсордаах буоллаҕына үрдүк таһымҥа ыытыллар. Онон бу курдук спорду өйүүр урбаанньыттарга, тэрилтэлэргэ биһиги Спорду сүгүрүйээччилэр ааттарыттан махталбытын тириэрдэбит ол курдук оттон спонсор өйөбүл буоллулар Строй мебель, мебельнай компания, Саха ковры компания, Алмаз кредит сервис, Веспринт, Демида, Мост, Альфа мебель уонна Тэтим компания. Тэтим компанияттан спортсменнарга туох баар спортивнай экипировканы барытын туттардылар. Онон бу курдук спорду өйүүр урбаанньыттарга уруй, айхал уонна махтал буолуохтун. Мы – первая транспортная компания, которая работает в интересах развития бизнеса Республики Саха-Якутия. Выгодные тарифы на грузоперевозки со всех городов России. Транспортная компания «Аян». Вместе мы на правильном пути. Дьэ эрэ гыммыт оонньуутун иккис күнэ хаҕалынан эрэр. Ол кэмҥэ манна Алексей Сазоновка сип-сибиэһэй миин өрүллэнэр. Анды. Анды да? Анды миинэ. Кистэлэҥ күүс. Бэйэн тускунан кыратык кэпсээ ким диэн буолаҕыный? Третьяков Петя диэммин АГТУга үөрэнэбин студент. Бу табаарыспар секунданныы ас буһара диэн курдук кэллибит. Асырдаҥҥыт манна хоннубут палааккабытын иһин хайаатыбыт манна. Бэҕэһээ туох иһин көрүппүт концерт иһин көрөн диэн курдук асырдаҥ ханньалаан учуобай. Оннотон буллаана Алексей бастакытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэ сылдьар, оннута бастакы күнүн кэнниттэн доҕор атас секундаан быһыытынан киирсиилэрин хайдах сыаналаан тураҕыный? Антон хайаан хаалла буолаахты. Бэйэтэ ыксаан хааларды бастаан. Бу туох зрителлэр иҥ туохтарыгар киирэн хаалар бастакы кыттааһына буолан улин ыарахан оҥос баалаах бастакы туохха. Антон опыт дальше кэлэн иһэр буолан биир. Очообу хантан ытыллыбыт анды диэн эттиини? Орто Холма аргахтаах диэн тохтон. Ээ, дойдутун. Дойдутуттан. Дмитрий Шадрин аҕалбыта куһу. Оннуттан биир дойдулаахтаргытыгар, оннуттан чуолаан Алексейга бэйэн туох диэн баҕа санааҕын этиэн этэй? Биир дойдулаахтарбар ыһыаҕынан бастакы туран уонна Алекаҕа Даша ситиһиилэрэ буо. Бу бастакы эрэ туга буолла. Онтон бастакы ырытыгына Даша кыйыла калектора. Итиһини эһиэхэ эмиэ уоннаттан хаамай кистэлэҥ күүстээх анды буоһатар Алексей Сазонов Бульона. Дьэрэ түһүлгэбит бүгүн бортиктары туруорталаабыттар олбуор онно тобу курдук көрөөччүлэр номнуо тоҕуоруһа мустан эрэллэр Дьулустаан Ноговицын ыалдьааччылара былаахтарын өрө күөрэппитинэн олороллор онно тобу манан билигин түһүлгэ барыта туолуоҕа Дыгын оонньуута тыҥааһына бүгүн өссө күүһүрдэ. Натабилин боотурдар оҕунан ытыыга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьэ уоннаттан бу Дьулустаан Ноговицыҥҥа ыалдьа кэлбит Одуну олохтоохторуттан иһитиннэриитэ ылыаххайын. Да иккис күн буолла Дыгын оонньуута уонна үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран бээҕитин билиһиннэрэн туран бу Дыгын оонньуулара хайдах тыҥааһыннаахтык баран иһэрин сырдатынара баһаалыста. Үрүҥ тунаҕынан Саха сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибит. Оттон Одуну нэһилиэгиттэн кыралаан мустан эрэбит. Уолбутугар Дьулустааҥҥа ыалдьа сылдьабыт. Нэһилиэк баһылыга Тикиянов Владимир диэммин. Онуттан Дыгын хас сыл аайыттан тыҥааһыннаах баайдык барар. То киһибит аа-дьуо билигин темпэтин ылан бастакы Дыгынын ылыа диэхинибит. Бүтүн Саха сирин олохтоохторо барыта ону күүтэр буоллахтара. Дьулустаан онус төгүлүн номнуо кытта сылдьар оннуттан бэһээҥҥи бастыы күн түмүгүнэн туох хайдах ханаалаах олороҕутуй көрүҥнэринэн кыттыытын оттон кыратык кылгастык ырытан көрдөххө. Оттон маһыгар ылыахтааҕын ылла. Ыстаныытыгар уонна оттон тутумугар мин анаабар көрдөрүөхтээҕин көрдөрдө быһыылаахтан. Ыстаныытыгар арый даҕаны тиийбэтэ быһыылаах кыратык. А так бүгүҥҥү бүгүн бу коронкалара. Ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ күүскэ эрэнэбит. Дьэ оннуттан бу көрөөччүлэр сүрдээх элбэхтэр, тэрийээччилэр то бу түһүлгэҕэ бээһээ баппаттарын иһин улахан түһүлгэҕэ таһаарбыттара, онтон быйылгы да түһүлгэ бу улахан түһүлгэ туолан эрэр, оннуттан бу манна хатаан кэлбэтэх көрөөччүлэргэ, күөх экранынан көрөөччүлэргэ туох диэн баҕа санааҕын тириэрдиэн этэй? Оттон хас биирдии ыалдьар уолларыгар алгыстаах алаадьыннан алҕааннар эбэтэр истэригэр оттон ыалдьаннар оттон ким күүстээх бэлэмнээх, ким элбэх ыалдьааччылаах, кимиэхэ элбэх алгыс этиллибит ол кыйдын диэбит курдук. Махтал иһитиннэриин иһин оннуттан биһиги бу курдук былаахтаах кэлэн ыалдьар ыалдьааччылар сүрдээх элбээбиттэр. Оннуттан Хака спорда Дыгын оонньуута чуолаан үрдүк таһымҥа таххан иһэрин бигэргэтэр. Кынаттаах кылыһыттар Кай Адамов, Яков Дмитриев аастылар. Оннооҕунан ыта бардылар пробнайы. Дьэ да манна бааллар эбитэ. Боотурдар. Владимир Шалагонов. Убайа Иван Шалагонов эти хаанын уһуннарар, маастыыр. Дьулустаан Ноговицын таас баатыр. Байбал, оноҕостор хайдах көтөллөрүй? Тыаллаах баайы да? Тыаллаах баайы. Романы бар. Айаханаада. Тыалы чувствуйдан дыханаада. Тохтуур кэмигэр. Умса барар. Умса барар. Умса барар. Туора барар. Ото инник эрдэ платформаҕа турар мишеннэри таһдьыбытын да. Дыхана. Дьарыкка. Дьарыкка үксэ оттон онно тыала хуохха ытабы буллаайы. Уонна хаҥас сир буолан кыллах баайы. Алгыннаах баайы. Чочордор көтөөрү гыналлар дии. Тоһоос. Харахтаһабыс. Онно то бастакы күн кэнниттэн хайдаҕай турук? Төшөй аа. Төшөйбүн. Көрсөбүт. Ото тоҕус томтор кэнниттэн восстановление нормально барда да? А, нормально. Время бар да я. Хыняна тахылдым. Аха. Сөп. Такытаат, блин, оттон үс көрүҥ түмүгүнэн 18 очколаах сылдьан дии. Аха. Аха. Такытаат, бастакы көрүҥ ох отута. Почти үөһээ Бүлүү Боотура Айсен Семенов. Айсен, Айсен кып-кылгастык кэпсээтэ. Үөһээ Бүлүүгэ дьэ үрдээх үчүгэй ыһыахтарга кэрийэн кэллиҥ оннуттан ол туһунан кэпсээ уонна быйылгы Дыгын тыҥааһынын туһунан уолаттар киирсиилэрин туһунан. Дыгын оонньууларыттан бары күүппүппүтүн курдук олох туох оҕустук хаҕыланна. Маннык непредсказуемай оҕустук диэххэ наада. Холобура Артем Дьяконов бастакы күн түмүгүнэн лидергэ тахсыыта өссө улахан баҕатырыктаах сылдьар. Онон биһиэхэ холобура киирсэ сылдьыбыт дьоҥҥо даҕаны дьоҥҥо сэргэҕэ көрбүккэ даҕаны соһутуулаах оҕус. Холобура түһүлгэтэ биэрэн биэрдэ бастакы күҥҥэ. Ол эрээри оттон ыһыктымыан наада. Түөрт көрүҥ өссө даҕаны баар. Билигин бөрөлөр оттон тахсан кэлиэхтэрин сөп буолар. Биир отрывтарыттан дьиҥинэ көрдөххө чугас соҕус. Борис Дышков эмиэ олох бэккэ иһэр, олох көрүҥҥэ бардыга эрэ биллибитин, олох хараҕа уота умайа сылдьара көс, көс, олох харахха быраҕыллар. Онон дьэ бүгүн бу бэйэтин отрывын кыччатыан да сөп, холобура дьиһитиэн да сөп, эмиэ эмиэ табыллымыахха эмиэ сөп, онон дьэ барыта бэйэлэртэн тутулуктаах буолар. Тым бэйэм бу бииргэ дьарыктанар Байбал Друзьяновка хайыычабын, көмөлөһөчөбүн. Ким Алексей Сазоновтан эмиэ биһигини кытта дьарыктанар, мин бэйэм эмиэ дьарыктыыр уолум диэххэ наада. Киниэхэ эмиэ тотуораттан икки киһинэн сүүрэкилиэ атыыдьабын диэки. Аа, тоонньук холобура икки киһинэн секундаанны сылдьарга иһин биир оттон арай туох хоҕус буолар буолла да? Ыарахан хоҕус буолар настройга, турукка киллэрэргэ. Ыарахан буолла, оттон били Байбалга уже Эрдэ обещайдаан бистаҕым дии. Уже Чурапчыга отборочнайга путевканы ылбытыгар. Аны Алексей Сазонов кыттара биллибэт этэ бар. Билигин хайдахтааҕынан диэн кэм билэллэр. То бары бииргэ иһин дьарыктанабыт. Улаханнык икки өттүттэн тахайыллар, өйдүүллэр. Аха, онно та сен спарринг партнер быһыытынан сылдьаҥҥын то бэйэн уопсай туруун эмиэ үрдээн көтөҕүллүбүт үөһээ Бүлүү ыһыахтарынтан үрдээх элбэх ыһыахха кэрийэҥҥин ситиһиилээхтик кыттан кэлин ол туһунан кэпсээр. Бүлүү бастаан Бүлүү Боотурга киирсибитим дии. Онно эмиэ көрдөрүүлэрим дигинэ куһаҕан оһохтор этэ. Ох сааҕа наһаа хааламмын кыайан өрүттүммэккэ кыайан сиппэтэҕим. Аатар иккис күҥҥэ били 16 киһиттэн 4 киһини туораан хаалар этэ дии. Онно ол иһин онно хоттороммун олох ама хайаан дьарык быйыл дьиҥинэн дьарыктанныбыт аҕай артыбыт дьарык дьарыгым туругум үчүгэй баа курдук этэ ону көрдөөн көрдөөн ыһыах арай Намҥа уонна Үөһээ Бүлүүгэ биир күн үс күн подряд икки күрэхтэһии Онно көрөммүт уоллаан аттаамаан барбыппыт. Петр Бурдескайдыын барбыппыт. Кини Бүлүү Боотуругар иккис буолбута. Уонна Аркан Максимовтыын Чырбайдык Үөһээ Бүлүү дьоно эргэтэ, түһүлгэтэ бэссэн атын Чырбайдык киирсэммин хататтан быйыл өттүк харалаах илии тутурдаах дьиэбэр кэлэммин астына дьабын. Уоннатан холобура билигин оҕолору дьарыктааһыҥҥа көстөн оччоҕуна бу төрүт многоборье түһүлгэлэригэр сүүмэрдии күрэхтэргэ уонна тобудуган онньутугар өссө Айсен Хэмэнэби көрөбүт да. Отон билигин бу кисе дьылларын көрдүм уонна хатта эрэ кисиби киһи диэмэр. Такырдаан ыллым. Это өссө битти кисихин баарабын. Билэн көмө. Дьарыкка диэн отон биир киһини дьайдьарда. Улахан дьарыктыыр иккин оттон Алексей Сазоновы уонна Дьулустаан Туприны основном дьарыктыыбын. Уонна таҕайах эдэр уолаттар бааллар эрээри оттон кэлэллэр бараллар эдэр оҕолор пока үчүгэйдик дьарыкка киирэ иликтэр. Именно тренерствонан бара иликпин. Бара иликкин. Просто тэҥҥэ сылдьан, тэҥҥэ дьарыктанан, миигин кытта сылдьан диэн условиялаах онтон үчүгэй Дьэ, онно тоҕуна инники түһүлгэлэргэ ситиһиини баҕарабыт уонна бу секундаанныы сылдьар уолаттарын өссө сытыы-хотуу киирсиини көрдөрдүннэр диэн алгыс тылба этэбин. Махтанабын. Ол кэмҥэ Николай Романов, Улустрой. Аҕатта Коля. Быйыл Нам Баатырдара оһохтор, онон. Күрэхтэһиини олох хайдах көрө дьаҕынай, кимиэхэ ыалдьа дьаҕынай ол туһунан кэпсээн. Ата туох быйыл арыый туох оҕус. Чэпчэки оҕустук көрө сылдьабын. Наһаа ыараханнык ылыммакка онон наһаа үчүгэй. Үчүгэй баайдык Астына дуоһуйа. Астына дуоһуйа. Аны бары уолаттар бары үчүгэйдэр буоллаҕа дии. Мин оттон Обоевка. Николай Обоевка. Ыалдьыбытым. Аха. Ыалдьабын даҕаны. Ыалдьыам даҕаны да. Уруккуттан үчүгэй баа буолбут. Иһин билэбин. А так кими Большакову даҕаны эмиэ сөбүлүү көрөбүн. Большаков эмиэ үчүгэй маладьыас баа буолбут дии. Ити хадар маһыгар хадар арыллыбата дуу хайдах дуу. Киисиилэринэн астыннарбата да? Оттон наһаа да астыннарбата. Оттон оннук Хаттаҕар арыллыбата. Диэн этиэтим баарым. Оннуттан өссө ким баарый? Сдюжков. Сдюжкову кытта эмиэ бииргэ дьартынан эмиэ турардаахпын. Вообще олох үчүгэйдик биллибит. Олох ой буолбут. Сдюжков бэйэтэ эмиэ үчүгэй баа буол диэн билэр. Оттон бары манна Дыгыҥҥа кыттар уолаттар олус сэмэй, боростуой саха саарыннара буоллаҕа дии. Ол иһин ким күүстээх ол кыайдын буоллаҕа дии. Да, оннук. Аамай ол. Да, оннотон бэһээ түһүлгэ үрдэ элбэх көрөөччү кэлбит этэ, оннотон күрэхтэһии тыына хайдаҕый кэлбэтэх көрөөччүлэргэ сырдатара көрөөччү хараҕынан. Оттон туох диэххэ олох вообще Этэргэ дылы, кэтэспэтэх өттүбүтүттэн диэбит курдук. Бу Артем Дьяконов баар диэмми. Бэс, бэс место буолла дии маска. Олох ынырыктык табылынна олох. Ол син күүскэ табылынна. Ровно кини тахсарыгар Батуев, Батуев травмалана алар, олох барыта еще баадык табыллан диэн. Түүлгэ Артем Дьяконов диэки хайдара ыалдьар быһалаах диэн. Тосхойуох курдук да? Аа, хайдара олох тугу эрэ биэриэх курдук. Бүгүн көрдөрөрө буолар аата. Да, онон халкы көрүөхпүт билигин ох ытыытыгар барыхайын. Николай Романов Улустрой спорда эмиэ өйүүр. Онон маннык курдук урбаанньыттар баар буоллахтарына спорт өссө үрдүк чыпчаалга таххар. Ытар секторга Артем Дьяконов Кэбээйи, Алексей Сазонов орто халыма таҕыстылар. Алексей үс төгүл үскэ тохсус, тутумҥа 11, маска аҕыс, ахсыс миэстэни ылан сүүрбэҕис очколаах. Онтон Артем Дьяконов үс төгүл үскэ бэһис, тутумҥа бастакы, маска бэһис буолан 11 кыайыы очколаах. Онно билигин төрдүс көрүҥ оҕунан ытыы. Саха боотурдара бэргэн ытааччыларынан биллэллэр. Яра Алексей Сазонов оноҕоһун бастакынан татта. Оо, буоннарыйаллара түстэ. Артем Дьяконов Оноҕоһо үөһэнэн көттө. Онон куобах табыллыбата, куобахха 4 балл бэриллэр. Онтон куска 7 очко уонна саамай муҥутуур очкону биэрэр биһиэхэ тииҥ буолар. Онон дьэ билигин уолаттар ытыыларын саҕалаатылар. Дыгыммыт онньута иккис күнэ аҕаланна. Бу биэри тахсарыгар өйөбүл буолбут Айан транспортнай компания биһи махталбытын тириэрдэбит. Болотаан курдук манна секундааннаах Дара иккис ытыылара оноҕос тардылынна. О, Алексей Сазонов кene үөһэнэн кытта. Артем Дьяконов куһун табан сэттэ школу оһорунна. Үрдэ шөйдү тапта. Анды бар. Сэттэ очкону биэрдэ. Алексей Сазонов хомойуох иһин таппата. Лера бастакы серия түмүктүүр ытыыта. Артем Дьяконов, Алексей Сазонов Кэбээйи уонна Орто Халыма боотурдара. Бэлэм, анал бэлэмнээх буоллаххына маны дьэ табыахтааххын. Уу, Алексей Сазонов кэнэбиэһинэн көтөн хаалла. Артем Дьяконов киэнэ аары чуут туора баран биэрдэ. Онон Артем Дьяконов бастакы сериятын сэттэ очколаах түмүктээтэ. Дэрэ ол кэмҥэ иккис паара таҕыста бастакы серия тыытыгар. Борис Движков 13 кыайыы очколаах үс көрүҥ түмүгүнэн оттон Алексей Варовскай 18 кыайыы очколаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ бу күрэхтэһии лидердара тахханатан эрэллэр. Төрүт очкону биэрэр куобаҕы таллар. Оо, Борис киэнэ сыыһа барда. Алексей Варовскай киэнэ чуут умса түстэ. Ону та уолаттар үс көрүҥ түмүгүнэн хайдах миэстэҕэ иһэллэрин сырдатыахха. Амма ааттааҕа Борис Движков үс төгүл үскэ төрдүс миэстэлэммитэ, тутум эргииригэр сэттис. Мас тардыһыытыгар иккис миэстэлэнэн 13 кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ иһэр. Онтон Алексей Уваровскай 2022 сыллаахха Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕын аатын ылбыт Кэбээйи Боотура үс төгүл үскэ үһүс, тутумҥа төрдүс, мас тардыытыгар 11 буолан 18 кыайыы очколаах. Дьэрэ билигин сэттэ очкону биэрэр кус мишенин ыталлар, кус сыалы. Онно дьахайдары тыалбыт күүһүрдэ. Ол кэмҥэ Алексей Уваровскай бастакынан оноҕоһун тарта. Оо, дэ-да Алексей Уваровскай киэнэ хамсаата, ол гынан баран охтубата. Сарк гынан ааста. Борис Движков эмиэ куһун хамсатта, ол эрэн манна олбох үрдүттэн сыалбыт сулуннаҕына эрэ очко бэриллиэҕэ. Дьара билиҥҥи туругунан сэттэ очколаах Артем Дьяконов бастакы серия кэнниттэн кыайыылаах иһэр. Оннуттан билигин 10 очкону биэрэр тииҥи ыталлар. Оноҕосторун таттылар. Оо, кумса түһэн хаалла. Онтон Борис киэнэ тииҥ кутуругун аттынан көтөн ааста. Онон бастакы серияларыгар уолаттар баал ылбатылар. Дьэрэ, бастакы серия үһүс паарата таҕыста. Айсен Батуев, Тимофей Большаков таҕыстылар. Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера. Айсен үс көрүҥ түмүгүнэн үс төгүл үскэ алтыс, тутумҥа үһүс, маска тохсус буолан 18 очколаах сэттискэ иһэр. Тимофей Большаков оноҕоһун татта. Уу, дьэ кутурук аттанан көтүү буолла. Айсен Батуев оноҕоһун тарта. Оо, Айсен Батуев! Олох тиэрэ тардыһарда, түөрт баалы уһурунна. Тимофей Большаков үс көрүҥ түмүгүнэн 24 кыайыы очколаах онус миэстэҕэ иһэр. Үс төгүл үскэ ахсыс, тутумҥа онус, мас тардыһыытыгар алтыс буолбута. Дьэ эрэ, тэбис тэҥҥэ оноҕосторун таттылар. Дьэ уолаттар таттылар. Оо, Тимофей Большаков киэнэ. Тимофей Большаков. Иннинэн көттө, Айсен Батуев киэнэ олбоххо тиийэн түстэ. Онон дьэ, билиҥҥи туругунан төрт кыайыы бааллаах Айсен Батуев бастакы сериятыгар билин түмүк ытыытыгар тииҥи тыаҕа Тимофей Большаков биирдэ ыһыылын таба илик. Дэрэ Тимофей Большаков тииҥи ытан эрэр. Оноҕоһун татта. Оноҕос ыытылынна. Оо, коннары өрө барда, сыал үрдүнэн. Дэрэ Айсен Батуев ытар. Айсен Батуев ытар эбит. Уу, эмиэ өрө барда. Онон Айсен Батуев бастыы серияны төрт кыайыы очколаах түмүктүүр. Айсен Батуев билиҥҥи туругунан бастакы серияҕа иккис Артем Дьяконов кэнниттэн Дэрэ да манна эмиэ күрэхтэһии лидердэрэ таҕыстылар. Байбал Друзьянов уонна Дьулустан Ноговицын. Николай Обоев уонна Яков Дмитриев. Байбал үс төгүл үскэ онус, тутум эргииригэр бэһис, мас тардыытыгар үһүс буолан 18 кыайыы школаҕа алтыс миэстэҕэ иһэр. Оттон Дьулустаан Ноговицын үс төгүл үскэ 11-ис, тутумҥа тохсус, маска бастаан 21 кыайыы очколаах. Айсен Бодуев Оннотон Кубах. Дьулустаан Ноговицын былырыыҥҥы Дыгын оонньуутугар биир эрэ сыалын таппатаҕа. Онон дьэ билигин даҕаны бэлэмэ олус үчүгэй буолуохтаах. Онто Байбал эмиэ куруутун үчүгэйдик ытааччы. Оо! Дьулустаан Уолаттар бастакы сыаллара сыыһа барда. уонна Байбал икки хомойуох Дьулустаан Ноговицын киэнэ арыый иннинэн көттө. Байбал киэнэ Колохпут саста Колохпут аннынан көтөн ааста. Кус Кус биһиэхэ сэттэ очкону биэрэр. Онтон Уйбаан Прокопьевич Беллүскэй уонна Айсен Хэмэнэп тахханнар секундаанны тураллар. Хайдах хатаан куһу таппаттарый диэн саарбаҕалыы турар буолуохтаахтар. Байанай бэлэҕэ. Кимиэхэ Байанай тосхойорун көрүөхпүт. Дьулустаан бастакынан оноҕоһун татта. Оо, кус табыллыбата. Байбалы көрөбүт. Байбал Друзьянов куһа эмиэ иннинэн көттө. Уолаттар киэнэ уҥа өттүнэн иннинэн көтүтэлээн аастылар, оноҕостор. Ох. Окко манна бары таппатахтарына киирэннэр перестрелка буолар. Оннуттан ким бастакынан таппыт миэстэлэри хорунан иһэллэр. Быраабыла быһыытынан. Онон дьэ билигин Байанай бэлэҕэ оҕунан ытыыбытыгар Дьулустаан Ноговицын Павел Друзьянов бастакы сериалларын түмүктүүр тииҥи ыталлар. Лидер буолаллар. Нара тыалбыт эмиэ күүһүрдэ. Байбал бастакынан ыытта. Оо, галлараа түстэ. Дьулус киэнэ үөһэнэн өрө күөрэйэн ааста. Онон бастакы серияҕа Байбал Друзьянов, Дьулустаан Ноговицын биирдии биир да баалы ылбатылар. Иккис серия Сатана диэммит уолаттары алгыстыыбыт. Дьэрэ, ол кэмҥэ икки кынаттаах кылыһыттар Николай Обоев, Яков Дмитриев таҕыстылар. Эмиэ күрэхтэһиигэ лидердар уоһэтта уонна 18 кыайыы бааллаахтар. Яков киэнэ сыыһа көттө, Николай Обоев киэнэ алларанан барда. Онон Яков Дмитриев үс төгүл үскэ эрэллээхтик бастаабыта. Тутум эргииригэр 12 миэстэлэммитэ, маска төрдүс миэстэлэнэн 17 кыайыы очколаах үһүс иһэр. Онтон Ньурба Ньургуна Николай Обоев үс төгүл үскэ иккис, Тутум Аргииригэр алтыс, Маска онус буолан 18 кыайыы школаах төрдүс миэстэҕэ Күрэхтэһиини быһа принципиальный киисэ дьала. Иккиэн Сахабыт сирин атах оонньуутугар спордун маастардара Жаакап Кэбээйи чагдатын ыччата быйылгы ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа Ону таһынан Сахабыт сирин атах оонньуутугар төрт төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Оо, Яков Куһун үөһэнэн түһэрдэ. Николай Обоев киэнэ олбоххо түстэ. Николай Обоев киэнэ олбоххо түстэ. Онно куоһа олбоххо түһэн холунна. Николай Обоев бэйэтэ республика икки төгүллээх Боронса призера. Ону таһынан кини Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ дылы саха муннуга бордетыгар үһүс миэстэлээҕэ. Онон кини икки көрүҥ маастара атах оонньуута уонна саха муннуга бордета. Аны тиий. Дьара оноҕосторун тэбис-тэҥҥэ таттылар. Бэргэн ытааччылар байанайдары тосхойор дуу, суох дуу дьэблин көрүөхпүт. Оо, Николай Обоевкин олбоххо түстэ, Яков Дмитриев киэнэ үөһэнэн көтөн ааста. Бастакы серия түмүктэннэ. Кэмҥэ Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү уонна Алексей Соколов. Алексей Соколов олох былыргы боотур курдук олох атах ыгынньахтаххан турунан кэбистэ, түһүлгэни кытта ситимнэстэ. Уонна бастакынан оноҕоон татта. Оо, Владимир кэнэ сыыһа барда. Алексей кэнэ олбоххо түстэ. Алексеевтан билиҥҥи туругунан саха эригэр саамай эдэр саха многоборьетыгар маастара буолар. Оҕолорго республика уонна Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа уонна быйыл кини республикаҕа Чурапчыга ыытыллыбыт түһүлгэҕэ иккис буолан Дыгын оонньуутугар кыттар быраабы ылбыта. Онтон Владимир Шологонов сүүмэрдиир күрэххэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылан Хайдах ытарын көрүөхпүт. Дыгын оонньуутугар кыттар быраабы ылбыта. Владимир Шологонов эмиэ спорт маастара саха многоборьетыгар, ону таһынан кини быһый атахтаах сүүрүк. Онон дьэ кини бу кэнниттэн сүүрүүгэ бэйэтин көрдөрөр буолуохтаах. Алексей оноҕоһун татта. Владимир ытта, олбоххо түһэрдэ. Алексей куһун түөһүн аттынан көтүтэн аһарда. Таппатылар. Бастакы серия уолаттар долгуйаллар. Владимир Шологонов 70 киилэҕэ дылы республика чемпиона буолан бастакы дыгыныгар кытта сылдьыбыта. Билигин да иккистээн кэлэн сүрэхтэнэ сылдьар. Онтон Алексей Соколов Дыгын оонньуутугар былырыын сүрэхтэммитэ. Алексей Уваровскай хомойуох иһин эчэйии ылан туорууругар кини рейтининэн үрдүк буолан киирэн биэрбитэ. Эрэ түмүктүүр. Серия түмүктүүр ытыыта тииҥи таллар. Оо, Владимир Шологонов кэнэ олбоххо түстэ. Оо, Алексей Соколов үчүгэй баатыгытта, ол гынан баран олбоххо түһэрэн кэбистэ. Онон дьэ, 0-0 иккис серия. Ыҥырабыт Артем Дьяконов уонна Алексей Сазонов. Иккис серияҕа Артем Дьяконов билиҥҥи туругунан бастаан иһэр, ол хотуутугар кини куһу таппыта. Онон сэттэ Иккис очколаах миэстэҕэ сылдьар. иһэр Айсен Батуев. Алексей Сазонов быйылгы Дыгыҥҥа сүрэхтэнэ сылдьар Орто Халыма Баатыра бастакы серия таппатаҕа. Онон дьэ билигин хайаатар даҕаны санаатын оноотун барытын сааһыланан хайаатар да табардыы тахсыбыт буолуохтаах. Түөрт очкону биэрэр Кобаҕа таллар. Алексей Сазонов кынаата. Оо, Алексей Кенары чуутунньунан көттө. Артем Дьяконов дээрэ түөрт очкону эбинэн 11 очколанна. Иккис серияҕа сэттэ очкотугар түөрт очкону эбиннэ. Артем анатан аһарабыт үс көрүҥ түмүгүнэн 11 кыайыы очколаах бастакы миэстэҕэ иһэр. Онон билигин серияҕа Иккис серия саҕалааһыныгар соҕотох лидерынан таҕыста. Кини кэнниттэн Айсен Батуев түөрт очколаах иккис кэһэр, уоннааҕы боотурдарбыт уон боотурбут таба иликтэр. Иккис серияҕа дьэ улахан уларыйыы буолара күүтүллэр. Билигин хайдах буоларын көрүөхпүт. Дьара уолаттар оноҕосторун таттылар, куһуталлар. Оо, дьара хамсаата. Ити хамсааһыҥҥа бэриллэр дуу, бэриллибэт дуу? Кутуругун дикки сарк гынан ааста. Кутуругун үрдүнэн ааста, онон ааҕыллыбат диэн буолла. Былырыыҥҥы Дыгыҥҥа холобура итинник ааҕаллар эбит буоллаҕына билигин уолаттар лоп-бааччы охтордохторуна эрэ Дьэрэ Алексей Сазонов бастакынан оноҕоһун татта О, уон очко бар Алексей Сазонов Артем Кеночут үөһэнэн барда, онон дьэбилиҥҥи туругунан 11 очколаах Артем Дьяконов 11 очколаах бастакы иһэр, иккискэ ити бүтэй кытыытыгар 10 баалы ылбыт Алексей Сазонов таххан кэллэ. Дэрэ иккис серияҕа Алексей Уваровскай, Борис Дюшков оноҕосторун таттылар. Алексей Уваровскай кэнэ олбоххо түстэ. Борис Движков! Төрт баалы биэрэр куобаҕа тиэрэ атан түһэрдэ. Билиҥҥи туругунан кини төрдүс миэстэҕэ таххан кэллэ. Бастакы Артем Дьяконов 11 очколаах, иккис 10 очколаах Алексей Сазонов, үһүскэ төрт очкону бастакы серияҕа ылбытынан Айсен Батуев сылдьар. Онно төрдүс миэстэҕэ Борис Дюшков таххан кэллэ. Дьэрэ билигин сэттэ очкону биэрэр куһуталлар. Өтөн биэриэххэ наада. Күндү көрөөччүлэр, Борис Движков дьоно бааргыт дуу? Алексей О, Алексей Варовска киэнэ куһа түөһүнэн көтөн ааста. О, Борис Движков тапта, ол гынан баран куспут сууллубата. Куспут аһаран биэрдэ. Дэрэ, Борис Движков бастакынан оноҕоон татта. Уон кыайы очкоһунан. О, уонна олбоххо түстэ. Түөрт очколаах түмүктээтэ. Алексей Уваровскай киэнэ эмиэ олбоххо тиийэн түстэ. Онон Борис Дюшков билиҥҥитэ төрт кыайыы очколаах түмүктээтэ. Оҕунан ытыыны Алексей Уваровскай хомойуох иһин биирдэ сыалын таппата. Дэрэ Айсен Батуев Тимофей Большаков ыталлар. Тимофей олбоххо түһэрдэ. Төрт кыайыы очколаах Айсен Батуев Аҕыс очколаах үһүс миэстэҕэ лоппааччы таххан кэллэ. Мааҕын куобаҕы таппыта. Икки куобах Үөһээ Бүлүүгэ барда. Уолаттар оноҕосторун таттылар. Куһу билиҥҥи туругунан ким да таба илик. Оо, Айсен киэнэ төбөтүнэн көтөн ааста. Тимофей киэнэ кутуругунан көтөн ааста. Көрдөххө, кыл мүччү. Түһүлгэ дьэ кимиэхэ тосхойоруй, Байанай кимиэхэ тосхойорун билин көрүөхпүт. Билиҥҥи туругунан Артем Дьяконов куһу табан сылдьар. Кини иккис сериятыгар таппыта. Онтон кииҥи билиҥҥи туругунан хото хоһууна Алексей Сазонов оҕотоҕун табан оҕунан тыга иккис миэстэҕэ иһэр. Өскөтүн билигин Айсен Батуев табар түгэнигэр Оҕунан тыга бастакы миэстээтаххын кэлиэҕэ. Онтон Тимофей Большаков табар түгэнигэр үс бириистээх миэстэһигэр олоро түһэр. Ыталик уолаттара аахпакка. Айсен Батуев! 18 очколаах! Оҕунан Оҕунан ытыыга бастакы миэстэ атаххан кэллэ. Айсен Батуев. Дара Дьолус Ноговицын, Павел Друзьянов удаллар. Павел Друзьянов төрт балл бар. Дьолус Кенарий чуть сыыһа көттө. Дара Байбал Друзьянов төрт кыайыы очколанна. Оттон Дьолус Ноговицын сэттэ очкону утар. Дьолус Ноговицын! Сэттэ очко бар. Сэттэ кыайыы очконалла. Дьулустаан Ноговицын билиҥҥи туругунан төрдүс миэстэҕэ таххан кэллэ. Айсен Батуев 18 очколаах, Артем Дьяконов 11, Алексей Сазонов 10, Дьулустаан Ноговицын 7, Борис Дюшков 4, Павел Друзьянов 4. Ыллаҕына 14 очколанар. Уонна эмиэ иккис миэстэһин ойон тахсыан сөп. Дьара Дьулустаан бастакынан татта. Дьулустаан Ноговицын! Дьулустаан Ноговицын 17 кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ тахан кэллэ. Айсен Ботуев кэнниттэн Байбал Друзьянов олбоххо түһэрдэ, онон түөрт очколаах икки сериятын түмүктээтэ. Дьара бастыы серия кэнниттэн биир да ыалы таппатах уолаттарбыт таҕыстылар. Николай Обоев, Яков Дмитриев. Ол гынан баран билигин даҕаны билигин даҕаны шанс бар. Николай Обоев төрт бар. Яков Дмитриев тапта кутурукка, ол гынан баран сыала уһуллубата. Дэрэ оноҕос тардылынна. Сэттэ очкону берер кус ытыллар. Буоларга шанс бар. Уу, Николай Обоев кэнэ сыыһа көтөр, Яков Дмитриев кэнэ кус көхсүнэн көтөн ааста. Секунданнан дэгиттэр спортсмен Андрей Захаров ыдьар Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө. Оҕунан ытыыга республиканскай турнир аар дархана. Үһүс миэстэ Онтон Николай оҕунан ытыытын Андрей Захаров туруорар. Онтон Яков Дмитриевка Кай Адамов оҥоһун аҕалан биэрдэ. Саха эмиэ биир аатырбыт атах оонньооччута Манчаары оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа. Дьэ билигин манна Николай Обоев табар түгэнигэр үһүс миэстэ атаххан кэлиэхтээх, онон дьаһанаатын онноотун ууран тииҥи тиэрэ ытан түһэриэн сөп. Онтон Яков Дмитриев Таптылар уонна биристээх миэстэ иһин тиксиэн сөп. Оо, Николай Обоев киэнэ чуут сыһа көттө. Онон икки сериятын төрт көйө оскуолаах түмүктүүр. Яков Дмитриев Ноул дьэ перестрелка баа буолуоҕа Дьэ уонна түмүктүүр ытыыта Владимир Шологонов уонна Алексей Соколов. Бу уолаттар эмиэ бастакы серия ким да таба илик. Бартык таптахтарына бастыыллар. Договоре инник эн дьылҕан хаанын Оу, Алексей Соколов киэнэ сыыһа көтөр, Владимир Шологонов киэнэ олбоххо түһэр. Онон уолаттар Түөрт ытыы кэнниттэн биир да ыал кыайтарбата. Владимир Шологонов. Владимир Шологонов сыыһа көттө сылытта. Алексей Соколов Сунтаар Маар күөлэ олбоххо түһэрдэ. Онон дьэ Дьулустан Ноговицын көрдөрүүтэ эмиэ куоһарыллыбат буолла. Билигин, билигин тииҥи табар түгэннэригэр төрдүс миэстэлэниэхтэрэ уолаттар. Алексей Созонов хайдах да балаһыанньаҕа үһүс миэстэлэннэ. Онон бастакы иккис үһүс миэстэ быһаарылынна. Онно өскөтүн очколара тэҥ буллаҕына иккис серияны көрөннөр Ээ, сыыстым, тохтоон. Айсен Батуев 18, Дьулустан Ноговицын 17, Артем Дьяконов 11. Онон үс бастакы бириистээх миэстэлэр быһаарылыннылар. Артем Дьяконов 14 кыайыы школанар төрт көрүҥ кэнниттэн. Владимир Шологонов киэнэ олбоххо түстэ. Алексей Соколов. Алексей Соколов дьаманна Оо! Тиин кытыытынан көттө. Онон Алексей Созонов төрдүс миэстэҕэ таххар. Онно төртүө школа Байбал Друзьянов, Николай Обоев уонна уонна Борис Дюшков бааллар. Ол иһин олус диэн күүстээх, эппиэтинэстээх. Дээрэ Байбал Друзьянов утар. Ол бокко түстэ. Дээрэ Борис Дюшков Байбал куобаҕы мааҕын таппыта. Оо, хада, олбохтон тайда. Борис Дюшков. Судьялар Уолаттар таппатылар. Байбал Друзьянов уонна Борис Жижков Өскөтүн билигин таппатылар диэн буолла. Николай Обоев табар түгэнигэр бэһис миэстэҕэ таххыахтаах быраабыла быһыытынан. Николай Обоев. Дэрэ туох баар санаатын ууран туран Николай Обоев табар түгэнигэр 18 очкотугар 5 очкону эбиниэҕэ 23 көй оскуоланыга түөрт Николай көрүҥ Обоев кэнниттэн билигин табар түгэнигэр 5 буолар. Дэрэ көрөбүт. Коля кытаат. Оу, где-то өссө иккис серияны көрөр боллубут. Ары умса барда. Борис Движков, Байбал Друзьянов. Дэрэ Борис Движков. Антон биири номно түмүктээтилэр. Үс колонуттан токаятар даҕаны табыахтаахтар. Онно таппатылар даҕаны барыларыгар биирдии очко бэриллиэхтээх, ол аатыттан бэһис, алтыс, сэттис буолла сэттэлии баала бинэр буолуохтаахтар. Өйдөбүлбүнэн. Биһэттэн түһэрдилэр, граната уонна Байбал Друзьянов тапта уонна блин Николай Обоев ытытыттан тутулуктаах харды оҥордо. Байбал 18 очколаах. Николай Обоев таппат түгэнигэр Байбал Друзьянов бэһис буолар. Дьэ көрөбүт Николай Обоев Ньурба Ньургуна. Табар түгэнигэр Байбал Друзьяновтыын бэсиһи былдьаһыаҕа. Оо! Куобах суллубата. Онон Байбал Друзьянов Төрт көрүҥ кэнниттэн 23 очколаах түмүктүүр. Алтыс миэстэни Борис Движков уонна Николай Обоев былдьаһаллар. Өскөтүн билигин таппат түгэннэригэр иккиэн хэттис буолла. Оннук, дьэ сөпкө токуйдааппыт иккиэн сэттэлии очкону Борис диэки бааргыт дуу? Таппыт алтыс болар, таппатах сэттис болар. Борис Движков! Тапта! Николай Обоевталар! Онон да буолаттар. Мичээрдээн мистилэр, илии бэрсэллэр уонна салгыы алтыс миэстэни былдьаһаллар. Борис эрэллээхтик таптым диэн хааман испитин Николай тохтоо бээ мин эмиэ табабын диэн көрдөрдө. Анан да билигин иккис сериялара. Бу маннык биирбит сыыһыар дылы барабыт. Николай Обоев 18 кыайа школах. Төрдүс миэстэҕэ иһэр, оттон Борис Движков 13 кыайа школаах иккис кэспитэ. Дьэ билигин иккиэн таппат түгэннэригэр хэттис буолаллар эбит. Анан Борис Движков... О, Борис! Бар! Куобаҕын тиэратта. Николай Обоев Николай Обоев сэттис миэстэлэннэ, Борис Движков алтыс миэстэлэннэ. Онон Николай Обоев 25 очколанна. Онто Борис Движков төрт көрүҥ кэнниттэн 19 кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ хаалла. Онно билигин таппатах уолаттар таххан ыталлар. Алексей Уваровскай, Тимофей Большаков таххан ыталлар. Ахсыс, тохсус, онус, он бирис, он... О, Тимофей Большаков тапта. Бу уолаттар ахсыс, тохсус, онус, он бирис, он иккис миэстэни былдьаһаллар. Яков Үс серия ыталлар. Владимир Шологонов. Онно дьэ төһө баҕарар табыктары бара тураллар. Таппыттар туспа өрө таххан биэрэллэр, таппатахтар аллараа түһэн биэрэллэр. Яков Дмитриев, Владимир Шологонов таҕыстылар. Уолаттар бэлэмнэр, оноҕосторун таттылар. Уолаттар кынаатылар. Оо, кеккен таппатылар. Уонна билигин Алексей Соколов. Көтөн манна ким да таппат түгэнигэр Тимофей Большаков окко ахсыс миэстэлэниэҕэ. Нера Алексей Соколов билигин табар түгэнигэр Ахсыс тохсус миэстэни былдьаһыахтаахтар. Алексей табар түгэнигэр Тимофей Большакову кытары ахсыс тохсус миэстэ иһин бараллар. Таптаҕына. Оо, табыллыбата. Тимофей Онон Большаков. ахсыс миэстэҕэ Тимофей Тимофей Большаков ахсыс Большаков буолла. таҕыста. Уолаттарга икки ытыы хаалла. Онно бары таппат түгэннэригэр да уопсай ахсааннарыгар 12-ли кыайыска тоһорунуохтара. Ол кэмҥэ Артем Дьяконов. Алексей Сазонов сүүрүүлэригэр разминкалаах дьаллар кэнниттэн көрдөхпүтүнэ дьэ манна сүүрүүгэ эмиэ тыҥааһыннаах сүүрүү буолара күүтүллэр. Өссө икки холону тоҕус Тохсус миэстэни быдьаһаллар билигин. Таппыт тохсус миэстэ иһин бастакы эрэллээх хардыытын оҥоруохтаах. Түөрт буолан хааллылар. Оо, Алексей Уваровскай киэн табыллыбата. Яков Дмитриев киэнэ табыллыбата. Түстэ. Иккиэн таппатылар. Үс буолан хаала сылдьаллар. Түөрт буолан хаала сылдьаллар. Алексей Соколов, Владимир Шологонов таҕыстылар. Уолаттар иккиэн табар түгэннэригэр тохсус миэстэни былдьаһыахтара. Иккиэн таптахтарына тохсуһун уһу былдьаһыахтара. Эмиэ Ньиэрбэ характер киирсиитэ, өй-санаа сааһыланыыта. Отой тугу даҕаны таба илик уолаттар. О, Владимир Сологонов киэнэ кулгаах үрдүнэн көтөн ааста. Алексей Соколов киэнэ иннинэн көтөн ааста. Уонна ох көрүҥүн түмүктүүр үһүс холонуулара. Манна тэҥинэн 12 очкону эбиниэхтэрин сөп. Төрдүн 12 очколаах буолуохтарын сөп. Онон Алексей Уваровский. Нера Алексей Уваровский оноҕоон татта. Кэбээйи уолаттары тахханыталлар. Алексей кэн олбоххо түстэ. Яков Дмитриев. Дера Яков. Оо, хамсатта ол гынан таппата. Онон уолаттар 12-лии кыайышка тоһунналлар. Ол аата Яков 29 очколанна, Алексей Уваровскай 30 кыайыы очколанна. 12 очколанна. Да, билин сүүрүн ньина балаһыанньабыт олох уларыйа түһэр. Таптыгыт эрэ балаһыанньа тупсар. Алексей Соколов Таппатыбыт эрэ 12 Оо, дьэ да уолаттар иккиэн таппатылар. 12 очкону эбинэллэр. Владимир Шологонов 39 кыайыы очколанна. Алексей Соколов 33 кыайыы очколанна. Билигин биһиэхэ сүүрүү көрүҥэ хаалла. Сүүрүү, хапсаҕай уонна таас. Сүүрүүгэ билигин уоттар стартка таҕыстылар! Уоттар түстүлэр! Бастакынан Инникилээн барар Алексей Сазонов, иккис Дьулус Ноговицын, үһүскэ Борис Дюшков, төрдүскэ Павел Друзьянов, бэһискэ Артем Дьяконов. Дэрда, эргиир кэннэ Павел Друзьянов бэһискэ сылдьар, Алексей Соколов алтыс, сэттискэ Яков Дмитриев таххар, Николай Обоев ахсыс, Айсен Ботуев атаҕа эчэйиилээх. Дэрда, Финишка куруук аҕара хаалла. Эргиир аҕара хаалла. Алексей Сазонов бастакы. Алексей Сазоновы Борис Дюшков көрдө. Бу бар финишпит доҕоттор. Финишпит бара бар болуға. Бастакы Алексей Сазонов Борис Алексей Сазонов бастакы, иккис Борис Дюшков, үһүс Гара хайалара киирдэ. Онно көрүөхпүт. Яков Дмитриев уонна Дьулус Ноговицын олох абытайдык киирдилэр. Алексей Дара сүүрүү көрүҥүн кыайыылааҕа Алексей Сазонов. Күрэхтэһии жесткай олох. Кэпсээ, сүүрүү түмүгүн кэпсээ эрэ хайдах бардылар? Сүүрүүгэ жесткайдык бардылар дии. Бу туга улаҕана сылтан сыл хиирэ түһэн иһэр мына хамсы турар дии. Ол иһин ити кылааккайга сүүрэр уолаттар булаҕаны атахтарын наар маны көнө атахха тэбэнэллэр дии. Ол иһин иннэ сыстараллар дии. Элбэх бай киһи заанньыйа барда булар дии. Батуев уонна ким эрэ бүтэһик сүүрэ сылдьар. Батуев балаада да. Эме заанньы Оскар бу дииллэр дии. Так туох жестко сүүрүү буолла дии. Хаамай кэтэһиилээх сүүрүү этэ. Оттон сүүрүүгэ бэйэ онтон барыллаа манна көрөөччү хараҕынан сабаҕалаан көрүүгүнэн ким бастыы иккис үһүс кэлиэ диэн ааккын. Ээ олох ким билэр да олох бары сүүрүктэр этэ дии. Бары тэҥҥэ сүүрэр уолаттар ол иһин ким точно бастыы кэлэрин билбэт. Ата Созонов хайата соһутта дии. Бастакы кэлэн соһутта. Отборга ини сүүрбэтэҕэ. Блин, чокка дьарыгын бэккэ туран таппыт аа. Дьулус эмиэ бэккэ сүүрдэн кэллэ дии. Дьулус соһутта эмиэ. Дьулус оттон Чурапчыга республика чемпионатыгар эмиэ туохха кубок чемпиона эмиэ олус үчүгэйдик сүүрбүтэ. Оннуттан эбиллибитин бигэргэттэ батта. Дьулус ол сена сүүрүүтэ үчүгэй буолбут. Оттон ааспыкка дакаастаата дьэ Уус-Алдаҥҥа. Онтуойун билин эмиэ дакаастаата бутта. Чокка үһүрүүлэ. Бу син үчүгэй буолбут ноо сүүрдэ. Давыд, отто бу биэс көрүҥ түмүктэннэ. Бэйэн отто бу уолаттары кытта эгил-тэгил киирсэ сылдьыбыт уолаттарын оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ оттон соһуччу оҕустук ким көрдөрүү көрдөрөн иһэр биэс көрүҥ түмүгүнэ? Оттон мин санаабар дьон барыта Дьулус Ноговыһыҥҥа ыалдьара буолуо дии саныыбын. Тоҕо кини кыайарын элбэх киһи баҕара буолуохтаах. Ону тэҥинэн кини кытта тэҥҥэ тон элбэх киһи кыайан баҕарар дигинэ бары кыайыах. Маны кыайа хото кэлэллэр булаа дьэ. Оннук ба, 12 бастыҥ баҕар. Оннук ба. А так туох Дьулус кыттыбыта ыраатта дьэ. Онон норуот даҕаны баҕарар ол Дьулус кыайар диэн ылын. Оннотон Давыд элбэх көрөөччү интэриэһиргиирэ боло Давыд Колесов эһиил сүүмэрдии күрэхтэргэ кыттарда. Э, мин бүттүм. Дыгыны экэртэһэн бүттүм диэхэ. Тан билбэппин. Просто тоҕус томтор ките күүстээх олоҥхо ыһыахтар эрэйин боробулунан көрөх маарабын. А так отборочнайдарга киирэн просто бэйэбэр для себя стартера оҥорон көрөх маарабын. Уна бүттэ. Да, оннотон бу түһүлгэҕэ кэлбэтэх көрөөччүлэргэ, бу канал көрөөччүлэригэр бэйэм баҕа санааҕын этэр. Саха спортун таптаан, фанаттаан, хас биирдии киһи бэҕэт үчүгэй бай краш дииллэр дуу, фавориттанын, кэлэн балейдаан ыалдьын, хаһатаан үчүгдүк видео устан отметкалаан диye курдук. Чэ, кытаатын. Махтал иһитиннэриин Давыд Колесов. Хата, Алексей Ефимов уол. Этэликтара. Отон хатылааһыны көрө тураллар дии. Алексей, быйылгы дыгын түһүлгэтэ хайда баран иһэр? Бэһэ бүгүн көрдүл. Бэһэ хойутаан көрбүтүм, мастардыгар көрбүтүм. Бүгүн бу эрдэ охсаганна кэлэн алдым эмиэ хойутаан. Барда хойутаан. Хойутаан боотурдум буолаа. Ото олоҥхо ыһыаҕар эмиэ кытта сылдьар ол кэннэ восстановление хайда баран иһэр. Үчүгэй, вообще. Өссө кисиэх бөһөп курдук. Мыраҥ айда худум диде. Ээ, сыда. Таатталар ыһыктарыгар. Онно вообще. Ол кэннэ кыратык кайбитим. Таблиши. Быйылгы тыҥааһын хайдаҕый эн көрүүгэр? Табар төс тэҥнэрди. Алах ким такан бүтэйгэр дылы ким кыайара биллибэт. Ол аата кыайыылааҕы быйыл таас көрүҥэр баһаарыллара буолуо диэнигэ. Таас баһаарар буолса. А так Принши Дьяконов буолла дьолох. Хапсаай үчүгэй бардааны билин. Сдвижков та мен хайыны. Онтон билигин сэрэбиэй түмүгүнэн хапсаҕайга Борис Движков уонна Артем Дьяконов Бастакы эргииргэ түбэһэллэр, иккиэн олох 21, 23 очколаах лидердар. Оннотон хайдах хапсаҕайга оттон ким кыайа-хотуо диэхэннигин бэйэн көрөөччү хараҕына эттэххинэ. Это эмиэ ыарахан баай вопрос. Бар да тэҥнэр олох хапсаайга эмиэ. Киһи атаан маннык диэн. Бэдэ, түһүк хайда биэрэрин. Кимиэхэ хайдах тосхойорунан диир курдук. Бары түшүйтэр. Олох бу диэн анаан талар киһим эбит. Эһиилги түһүлгэ аата Алексей Ефимовы күүтэ пылла сүмэрдии күрэхтэргэ. Кычыкалана олох дьарыктанар эрэ хаҕалаабыт киһи сразу дьэ. Да, кытаат Алексей эһиил дыгын оонньуулары күүтэбит. Сүүрүү жесткай даалах. Уоттар дьигедер дьэ. Темпа бердилер а. Темпа берер. Разом ондай кыттар. Чыстарка тахаханаады сүүрүүгэ. Хаалын да уже хилерге ыарахан баар. Бүөлэһэллэр да? Бүөлээн кэбиһэр уонна кырыынан уже ыарахан баар. Киса бүтэгэр хаалаалым старка. Онно кырыынан да хаараадым. Хатаан да хабатым. Ыарахан эбит. Айка айка. Халгын да тиитэ биэрэр баа. Оттон сүүрбэт киһилаахха өссө тиий баһылаата батта да. Бакы өлбүт дьэ. Ота манна хин тыаллаах. Халгыннаах. Ота киирбит өссө түһэн бэппит. Ылын аайы маннык түһэн иһэр буолаа. Ол иһин сүүрүүбүт Маннык тахсыы буолаалар. Аа, подъемнаах буолан иһэрди. Атах буут эмэһэ олороалар. Да, билиэн тақапсаайга бааргын ба. Сирбит куһаҕан баар. Оны эти уолаттар эчии баҕаллар дьэ. Задняйдарга де. Эмискэ маннык түһүүлээ. Дьэ манна хапсаҕай быраабылатынан барар. Төрдөн хэгүүндэ, эбэт бүлүүдэ хэгэр Уолаттар тупсалларын көрөннөр, быдан түргэн хамсаныылаах, быдан элбэҕи оҥорор уолга баал бэриллэр. Дьэрэ, Артем Дьяконов былырыын хайдах курдук хапсаҕайдаабытын өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Дээрэ да ол кэмҥэ манна кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Артем Дьяконов 23 очколаах 5 көрүҥ кэнниттэн иккис миэстэ атахтаан булла. Артем Дьяконов! Уонна түһүлгэ махтана сүүрдэ! Оусе! Артем Дьяконов Кэбээйи! 23 оскуола 5 көрүҥ кэнниттэн иккис миэстэҕэ иһэр. Онтон Борис Дюшков 21 оскуолаах бастакы миэстэҕэ испит бөҕөс бастакы эргиирдээх кыайтарыы хомолтотун ылла. Чортон 5 секунда иһигэр кыайана орунна Артем Дьяконов. Да-да, бутайдаах киирсии буолла. Үс иһэр. Дэрэ ол кэмҥэ биһиэхэ хапсаҕайбытыгар иккис киирсии Алексей Соколов уонна Дьулустаан Ноговицын таҕыстылар. Дьулустаан Алексей Ноговицын Соколов сүүрүү 2003 сыла. күрэҕин кэнниттэн Саха многоборьетын сүүрбэ спордун маастара. алта школаах сыыһа аахпат буоллахпытына Сонта Маркель уонна Алексей Соколов иккис сырыытын дэгэринньитигэр Сүүрбэ алта кытта. кыайыы школаах Антон Дьулус Үс төгүлүскэ 11, тутумҥа тохсус, маска бастакы, оҕунан ытыыга иккис, сүүрүүгэ үһүс буолан 26 очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Онон да билигин хапсаҕай кэнниттэн балаһыанньабыт түөрэ лаҥка уларыйыан сөп. Ол курдук иккис миэстэҕэ 23 очколаах испит Артем Дьяконов, Борис Дюшкову 21 очколаах Боотуру бастакы эргииргэ хапсаҕайгыттан туоратта. Оннуттан иккис эргииргэ Киисибиттэрэ кэмниин дьон бес киирсэллэрэ бу буолла. уолаттартан быһаарыллар. Орулуур ортотугар тураллар. Уонна Дьулустаан Ноговицыҥҥа бал. Дара салгыы баран иһэбит. Дьулустаан Ноговицын Алексей Соколов Горнай Күөх муннук, кыһыл муннуктан Алексей Соколов. Алексей Соколов 5 көрүҥ кэнниттэн төрдөн биир оскуолаах. Онус миэстэҕэ үс төгүл үскэ сэттис, тутумҥа иккис, маска уон иккис, окко уон иккис, сүүрүүгэ аҕыс очколаах. Дьэ уонна барда. Дьэ манна таас буолуон иннинэ туох барыта уларыйан сөп. Ону бары билэрбит курдук Дьулустаан Ноговицын тааска фаворит буолар. Онон Дьулус онус кыттыытыгар да барытын уларытан сөп, улаханна хаҥарбакка күүтэбит. Уон сылы быһа. 2014 сылтан тохтоло оһох кытта сылдьар Дьулустан Ноговицын. Икки төгүл призердуу сылдьыбыта. Надя быйыл олох курдук оҥосто кэлбитэ көстөр атахтааһын буолла. Переводтаан барда дьонно атахтаата. Ыксаабакка тутан турар. Эдэнэ телегар барда. Телегар ылла. Алексей Соколов көмүскэнэр. Алексей Соколов муннугар Пантелеймон Омап Россия Хакайда спортун маастара олорор. Дьулустан Ноговицын муннугар Уйбаан Белолюбскай сүбэлиир. Оо, да мүччү туттарда. Мүччү туттарда Алексей бэккэ көмүскэннэ. Хайдах курдук таҕыстаны ыарахан, ыарахан түгэнтэн. Ыарахан балаһынньаттан таҕыста. Аны инник түгэн кэлиэ дуо диэн баар. Аны дьэ Алексей үлэлиэн наада, кыайтаран иһэр баалланан. Оо, да да Дьулус диэки үрдээҕин ыалдьар. Дьэ. Уолаттар киисэлэрэ өссө мүнүүтэ 15 бар. Мүнүүтэ 15 секунда бар. Ол бириэмэ иһигэр туох барыта буолуон сөп. Сүүрүү кэнниттэн хапсаҕайдыыртан бары боотурдарга барытыгар олус ыарахан. Буолуохтаах курдук манна сүүрүү кэнниттэн. Ото дьэн ыарахан. Мүнүүтэ хаалла. Туох баардара барда. Кырдык күүрэн. Аны кара көтү Дера Алексей Соколов бакка хамнатар. Быччыннары күүрэн бара сылдьар. Биэс секунда хаалла. Биэс секунда хаалла. Алексей Соколов кыайтаран иһэр. Биир наалахсааннан. Бириэмэ утары баран эрэр. Ок, Алексей тэбэн көрөр. Алексей Демагын окко эмиэ Тааһын буолла. Өссө биир баал. Ахсаан 2-0. Таас Боотур Дьулустан Ноговицын хапсыыны кыайан иһэр. Да, билигин Алексей Соколовка сүтэрэрэ оһох. Үлэлиэн наада. Дьулус Дьулустан! Дьулустан Ноговицын Горнай. Олус кылбаркайын этистэ. Охтосуугар да тиийдилэр. Дада манна Горнай сүгүрүйээччилэрэ барабааннара диэн былаахтара диэн Харабаһаам уолларыгар күүс-сэниэ өйөбүл буолаллар. Үһүс кисибит Николай Обоев, Алексей Сазонов. Дьэ бу эмиэ абытайдаахай принципиальнай киирсии буолан эрэр. Николай Обоев 5 көрүҥ кэнниттэн 30 кыайыы очколаах 6 миэстэҕэ иһэр. Онон хапсаҕайга эмиэ балаһыанньатын уларытыан сөп. Алексей Сазонов 33 кыайыы очколаах 8 ахсыс миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ манна кыайбыт бөҕөс балаһыанньатын тупсарыахтаах. Николай Обоев чемпион кубогар хапсаҕай көрүҥэр кылбар киирсиилэри көрдөрөн кыайбыта, хоппута. Алексей Сазонов республика чемпионатыгар эмиэ үрдээх хапсаҕайдары көрдөрдүбүтэ. Николай Обоев саха многоборьетыгар уонна атах оонньуутугар спорт маастара. Онтон Алексей Сазонов хоту хотугу многоборьеҕа Саха сирин уонна Россия маастара. Ону таһынан Хотугу многоборьеҕа Россия бэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Онон дьэ элбэх көрүҥү түмэ таппыт күрэхтэһиигэ киирсэргэ өйүнэн-санаатынан бэлэм, күүһүнэн-уоҕунан бэлэм. Быйылгы түһүлгэҕэ сүрэхтэн сылдьар. Алексей Сазонов муннугар тахсан сүбэтин-аматын тириэрдэ олорор Россия Саха спордун маастара, көҥүл тустууга Николай Таска бирииһи республика чемпионатын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Дмитрий Шадрин, онтон Николай Обоев муннугар республика призера Дьулустан Калачев таххан сүбэ-ама буола олорор. Онон дьэ хапсаҕай ымпыгын-чымпыгын толору баһылаабыт уолаттар сүбэлэрин-амаларын истэннэр Николай Обоев, Алексей Сазонов киирсэллэр. Антон кэнники Көбүөр ортотугар суттуу халайааччар Егор Друзьянов, Россия көҥүл тустууга спордун маастара, республика хапсаҕайга федерациятын исписэлииһэ. Онон дьэ, үрдүк таһымнаах хапсаҕайы көрө олоробут. Хотугулуу многоборье Россия спордун маастара буолар. Хас да төгүллээх Аар Дархана. О, катахтааһын буолла. Николай Обоев! Хайдах курдук кылбаркайын этистай. Николай Обоев! Ньурба Ньургуна бастакы дьоһун кыайыыта бар. Аны түһүлгэҕэ Кэбээйи уолаттара таххаллар. Салгыы ыҥырабыт Алексей Воровскай уонна Яков Дмитриев. Алексей Воровскай, Яков Дмитриев таҕыстылар. Кинилэри муннукка арыаллаан таҕыстылар. Айсен Кэлэбиэйэп Сахабыт сирин Аар Дархана уонна биллэр хапсаҕайдьыт Дмитрий Акимов. Дьара икки кэбээйилэр Мастаах уонна Чагда Хеленета. Аатырбыт Ньүдьүлү эбэ тулатыгар олохсуйан олорор Нэһилиэктэр бөҕөстөрө таҕыстылар. Уолаттар 5 көрүҥ түмүгүнэн хаһыс миэстэҕэ иһэллэрин сырдатар буоллахпытына, Яков Дмитриев 33 очколаах 7 миэстэҕэ иһэр, Алексей Уваровскай 4 дөҥкөйө очколаах 9 миэстэҕэ иһэр. Яков Дмитриев былырыын сэттэ көрүҥ кэнниттэн төрдүс миэстэлээх. Дара, атахтааһын буолла! Яков Дмитриев кынаттаах кылыһыт! Уонна дэбээтин сөбүлээн туттар хатыланыытын оҥордо. Яков Дмитриев Кэбээйи Чагда ыччата. Да-да, Яков Дмитриев балаһыанньа тупсарыытыгар олус наадалаах кыайыытын сурунна. Утары атахтааһын албаһын туттан Алексей Уваровскай бастакы эргиир кэннэ кыайтарылаах иккис эргииргэ үктэлиэҕэ. Дьэ ол кэмҥэ Байбал Друзьянов, Тимофей Большаков түһүлгэҕэ таҕыстылар. Байбал 29 очукуолаах төрдүс миэстэҕэ иһэр, Тимофей Большаков төрдүн төрт очколаах 11 миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ билигин Байбалга хайаатар даҕаны кыайыы наада. Уотар саҕалаатылар. Байбал үс төгүл үскэ онус, тутумҥа бэһис, мас тардыһыытыгар үһүс, оҕунан ытыыга бэһис, сүүрүүгэ алтыс буолан 29 кыайыы школа. Дэрэ! Кэннигэр таҕыста Байбал Друзьянов! Оксе! Кытаанах быраҕыы буолла. Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов ыраас кыайыыны этистэ. Тимофей Большаков сүүрүү кэнниттэн таатаҕар эчэйии ылбыта. Оннуттан бастакы эргииргэ хомойуох иһин кыайтарда. Байбал Турзянов дьоһун кыайыыны иһитистэ. Дьэ да манна Үөһээ Бүлүү бухатырдара боотурдара таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Айсен Ботуев, күөх муннуктан Владимир Шологонов. Дьэ Үөһээ Бүлүү Намын инникигэ туттар ыччаттара таҕыстылар. Икки төгүллээх Дыгын оонньуутун призера Айсен Ботуев Күөх муннуктан Владимир Шологонов, республика чемпиона. Саха многоборьетын маастардара кырдьык. Охтара! Владимир Шологонов атахтаан көрдө. Айхал бүлтэһэ. Айхал бүлтэһэ билигин армияға сылдьар. Манан хайатар даҕаны эмиэ көрө маны истэ олорор буолуохтаах. Эһиил кэлэн кыттыам диэн. Сэргэй Сэмэнэп уонна Иван Шологонов тахханнар арыаллаан олороллор уолаттарын. Владимир Шологонов көрдөххүнэ быдан эдэр ирдиир убайыттан ол кэмҥэ Айсен Батуев 2 18 2 23 сыллаах Дыгын оонньууларын боруонса призера Владимир Шологонов республика чемпиона призера Иккиэн саха многоборьетын маастардара хапсаҕай көрүҥэр бастакы эргиири түмүктүүр хапсыһыы. Улаатан бараннар тахханнар Саха сирин хаамай муҥутуур түһүлгэтигэр Дыгын оонньуутугар кэлэннэр түһүлгэни үллэстэ сылдьаллар. Иккиэн быһыы-таһаа мааны буолуттара. Ок, дара тахтаан буолла. Дара да Владимир Шологонов Айсен Батуев тэбэрин Өтө көрөн атахтаан көрдө. Хаһыы Иккиэн тулуһан биһэллэр. Өссө даҕаны иккиэн аамыыта бар. Айсен Батуев атаҕынан сүрдээх сүрдүк тэбэн уллартааччы утарылааччылары. Онтон Владимир Шологонов илииттэн эрийэ тардан атахтааһыннаах. Онукатын дьэ билигин аҕай мүччү тутан кэбистэ. Арааттара көрдөрөн Утары киирсэ сылдьар Оҕус Сен. Дьэ тэбээри гыммытыгар атаҕын өрө тардан биэрдэ Владимир. Дэ. Дьэ да, абытай быһыы-таһаамааны уолаттара. Айсен Батур. Ох, дьэ да атахтаан көрөллөр. Уонна Владимир Шологонов. Убай брат доҕор атас түһүлгэ киирдэ хомнуллар. Отой синнилэр Айсен Батуев баһылаан көһөн иһэрэ. Октор Айсен атахтаата. Атара бити бар Айсен атахха киирэр. Атахха киирэр уонна хайыр эбити. Октора мүччү туттаран кэбистэ. Владимир Шологонов кыайтаран иһэр баалынан үлэлиэн наада. Ол кэмҥэ Владимир Соловонов атаҕар Владимир Соловонов эрэллээх буолан Тирэх Боотур аатын ылла. Охтон биэрбэтэ. Бастакы атахтааһын кэнниттэн. Дьэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нууга. Айсен Батуев баалынан кыайан иһэр. Владимир Сологонов. Ол тарара атахтаан көрөр. Кини утары. Jordan Бес. Ерблин Владимир Шалгонов өллен надо. О, катахтаан болла! Олжар атағар терені ажар Айсен. О, вонна, ырас кылбар кайын етісті Владимир Шалгонов. Үөһээ Наман Боотура. Атахтан, Кеҕаллы дэрдэн, киһитин Дьэ да, баалынан кыайтаран иһэн ыраас кыайын этистэ. Шологонов. Дьэ ол кэмҥэ Алексей Соколов күөх муннуктан уонна кыһыл муннуктан Артем Дьяконов. Артем Дьяконов бастакы эргииргэ Борис Дюшкову кыайбыта, онтон Алексей Соколов Дьулустаан Ноговицыҥҥа хабырыттарбыта. Икки муннуктарыгар улахан хапсаҕадьыттар таххан арыллаан арыллар Уйбаа Хэмэнэп уонна Пантелеймон Наумов. Бу уолаттар 2021 сыллаах Манчаарыттан 2021 сыллаах Манчаарыттан тон эгил-тэгил киирсэр уолаттар Алеша Манчаары чемпиона оҕолорго Артем Дьяконов үрүҥ көмүс призер. Оннук курдук кинилэр республика чемпионатыгар эмиэ бастакы иккис миэстэни үллэстибиттэрэ уонна иккиэн тутуспутунан былырыын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэммиттэрэ. Быйыл иккис төгүллэрин кэлэн кытта сылдьаллар. Артем чемпион кубогар Дьулустаан Ноговицын кэнниттэн иккис буолбута. Алексей республика чемпионатыгар Борис Движков кэнниттэн иккис миэстэлэнэн Дыгын оонньууларыгар кыттар быраабы ылбыттара. Оттон манта көрөрбүтүнэн бастакы баал Артем Дьяконовка бэриллиэх курдук, онуттан Егор Друзьянов тылларбытын бигэргэтэн бастакы баалы Артем Дьяконовка биэрдэ. Артем бэрт түргэн хамнаныылардаах хапсаҕайдьыт, онтон Алексей атахтатан маһыттаах өйдө киирсэр. Ааҕын Дьулустаан Ноговица атахтаан баран биирдэ мүччэ туппута. Онон бу биир эмиэ күүстээх Артем утарсыы хас эмэ ыалга аҕалбыт биэс көрүҥ түмүгүнэн иккис миэстэҕэ иһэр. санаабыттан эрэниэхпин Онон дьэ баҕарабын. манна хапсаҕайыгар олох ох курдук оҥостон киирбит буолуохтаах. Хайаатар даҕаны үрдүкү кыайыы баалын ылаары. Онто Алексей Соколов Уолаттар сүлбэ, киниэхэ сүлбэ билигин хаастаахтар. улахан сыал-сорук турар. Кини манна кыайтарар түгэнигэр 11-12 миэстэни былдьаһыан сөп түгэннээх. Өссө даҕаны икки бүлүүтэ Иккиэн күн сирин 2-4 сылга көрбүттэрэ. Яра да Артем хонно ханныттан ыла кыайан иһэбин диэн тохтоон туран хаалбакка тигинэччи үлэлии сылдьар. Сүүрүүгэ хаһыс миэстэҕэ кэлбиттэрин билигин этиэхпит. Сүүрүүгэ Алексей Соколов ахсыс, Артем Дьяконов тохсус атахтааһын буолла. Алексей Соколов атахтаата. О, хара! Артем Дьяконов тирэх боотур аатын Владимир Шологоновтан мүччү туттаран ылла. Хайдах курдук тирэхтээҕин көрдүбүт. Ахсаан биир-бииргэ. Билиҥҥи туругунан Артем Алексей Соколов хапсыыны кыайан иһэр. Сунтаар Маар көлүн ыччата. Уонна үлэлээн эрэр. Артем Кадыров кыыһырда. Үлэлээн эрэр. Артем да тигинэччи үлэлээн эрэр. Тилигирэтэр хамната сатыыр. Утарылаһааччытын. Алексей Соколов көмүскэниигэ барда. Бириэмэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Артем атахтаата! Уонна Артем Дьяконов! Кэбээйи Лүксүгүнүн ыччата иккис дьоһун кыайыытын хорунна. Оо, дьаманна да эмиэ кытаанах киирсии буолан эрэр. Мас тардыһыытын финала хапсаҕайга иккис эргииргэ буолар буолла. Борис Дюшков иккис бастаан иһэр. Сүүрбэ биир кый очколаах. Онтон Дьулустаан Ноговицын сүүрбэ алта кыайыы очколаах. Иккис, үһүс миэстэҕэ иһэр. Артем Дьяконов номнуо икки Онон да уолаттар билигин балаһыанньатын отой чуп-чугас сылдьаллар лидердарбыт хапсаҕайга. Хайа да балаһыанньа үс төрдүс эргииргэ көрсөллөр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Артем Дьяконов бастакы эргииргэ Борис Дюшкову кыайбыта, Дьулустаан Ноговицын бастакы эргииргэ Алексей Соколову баһыйа туппута. Дьэ, курдук Дьулусыгар Борис Тэйэһэддэр Борис Дюшкову доҕоро таһа Дмитрий Шестаков арыллаан таххан олорор, онтон Дьулустаан Ноговицыны Уйбаан Белолюбскай Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа тахсан арыллаан олорор. Дьулустаан Ноговицыҥҥа ыҥырыллар. Дьэ Дьулустаан бастакы баалы оһорунан биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Отой тулаҕан маҥадьаллар ыраахтан. Уонна бачча элбэх көрөөччү баарынан өйдөөх тустаахпыт. Борис Диришков дьон эргэтэ бааргыт дуу? Дьэ да, түһүлгэ улаханнык ыалдьаллар Борис Дюшковка. Оо, дьэ Дьулустаан Ноговицын ыалдьааччылара үрдээх элбэхтэр. Борис Дюшков билигинтэн Бары иһиттибит. Кыайа хара тустаах, оннук туруктаах таккы буолуохтаах. Кини тоҕо диэтэр кыайтарлаах атахтайы буолла! Уонна кыыл муннуктан Борис Юшков кыайда диэн буолла. Онтон Уйбаан Белорусскай кубига бырахта. Билигин хатылааһыны судьуйалар көрүөхтэрэ. Мөккүһүү түгэнэ буолла. Дьулустаан Ноговицын атахтаата, Борис көмүскэннэ, оннуттан быраҕыксыы Быраксыны аҕалаабыт Дьулустаан Ноговицыттан маннаары преимуществолаах диэххэ сөп. Онтон судьуйалар баһаарны ылыныахтара. Онус төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылар Дьулустаан Ноговицын. Холостааһына саҕаланна, волонтердар үлэлэрин саҕалаатылар. Оннотон түмүк хамсаныыларын. Күөх экраҥҥа көрөн бараннар кыайыыны Дьулустан Ноговицыҥҥа биэрдилэр. Онон Борис Дюшков хапсаҕайга 12 уонна 11 миэстэни былдьаһыаҕа. Дьэ ол кэмҥэ Николай Обоев бастакы эргииргэ кыайыылаах, онтон Алексей Уваровскай бастакы эргииргэ Яков Дмитриевка хабырыттарбыта. Онон дьэ эмиэ бу баһаарылаах киирси. Спорт маастардара буолаллар. Оттон манна хапсаҕайы быһааран кэпсиир буллахпытына биир эргииргэ туораатахтарына, холобура түөрт бөҕөс биир эргииргэ туоруур түгэнигэр бастаан бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэллэр, кыайбыттар. Тохсус онус миэстэни былдьаһаллар, кыайтарбыттар 11 12. Онтон биир эргииргэ туораатын даҕаны миэстэ былдьаһыытыгар түһэҕин. Онуттан быһаарыылаах киирсии Николай Обоев Ньурба Ньургуна уонна Кэбээйи Киирсибэтэ. Ари өйдөөн төйдөөн хомулла. Кэбээйиттэн муҥутуур кыайыылаах аатын ыла сылдьыбыт Алексей Варовскай. Уонна бал Кэбээйи улууһуттан бастакы кыайыыны аҕалбыта Дыгын оонньуутугар. Дьону старданна. Итиннэ, короче, ол күрүө аттыгар тиийэн улар. Кыайдахтарына онно сүүрэн тиийэллэр. Да хааман да короче материалын оҥор. Утары көрсөн тураллар. Дьэрэ. Күөх харах уонна кыһыл баттах. Борис бэккэ күөх харах уонна кыһыл баттах диэн буолла. Кыратык тохтоон мичээрдээн күлэн ылла. Николай Обоев, Алексей Уваровскай иккиэн саха многоборьетын маастардара, атах оонньуутун маастардара. Хапсаҕай түһүлгэтигэр отой өлбөҕө кэрийбитэ. Хаҥалас хапсаҕайа буоллун, улахан республика чемпионата буоллун уонна инники күөҥҥэ олус үчүгэйдик киирсэрин биһиги бэлиэтээ диэхпитин баҕарабыт. Мүнүүтүн төрдүн кииристилэр. 2 мүнүүтэ 15 хаалан турар. Бастакы баал Николай Обоевка бэриллибитэ. Николай Обоев баалынан кыайан иһэр. Дьулустаан Калачев уонна Айсен Келебеев тахханнар арыллан тахсан олороллор. Мастер-класстаахтык отой холкутук киирсэр дии. Онтон Николай Обоев отой күүстээх күүстээх илдьигигэ көтүү диэххэ наада. Күүстээх прогресс бу аҕыйах сыл иһигэр аҕыйах сыл иһигэр кэлэн бэйэтин аатын улахан Оо, канахтааһын буолла! Николай Обоев атахтаата. Оксе! Алексей Уваровскай бэккэ көмүскэннэ. Эрэ салгыы баран иһэбит. Егор Друзьянов свистовал хас иһирэн кэбистэ быһалаах соһуйан. Сам бирнал Николай Обоев дядичча жойда атахтаама оттаран кэбистэ. Яте Николай Обоев атахтаан баран атаҕынан аккуаттен албаһыда толору туһанар илиитэ атаҕа уһун буолан бэккэ табыллар онуката Оннотон киниэхэ хапсаҕайын оо көстө төгүл атахтаата билигин мааска оттарбата буолуо ол гынан баран Алексей Уваровскай атахтата сылдьан хайдах баар киирсээччи Николай Хапсаҕайын Анатолий Сивцев бөҕөстөрө туруораллар онон аттаах уоллаах Дьулустаан Калачев Эдуард Максимов Андриан Лескай, Олег Фомин курдук бөҕөстөрү кытта тэҥҥэрчиллэр Николай Обоев. Онно хапсаҕайа кэнники сылларга олус күүскэ өрө тахсыбытын көрөбүт. 35 секунда хаалла. Онно Николай ханна да ыксаабат. 30 секунда. Николай Обоев кыайан иһэр диэн санатар Алексей Уваровскай атахтатан ма олох үчүгэйдик турар. секунда. Кэлээйи бөҕөстөр атахтатан маан бэккэ киирсэллэр. Владислав Лепчиков, Уйбаан Сэмэнэп. Оо, уонна Николай Обоев! Иккис дьоһун кыайыытын сурунна Ньурба Ньургуна Николай Обоев! Николай Обоев! Мэник Боотурда дииллэр, оттон мин кинини бэйэм сөбүлээн Мохсоҕол диэн ааттыыбын Мохсоҕол. Тоҕо диэтэр кини Ньурбаттан төрүттээх Ньурба былааҕар Мохсоҕол ойууламмыта. Онон Ньурба Ньургуна Николай Мохсоҕол Обоев кыайыыны итистэ. Ол кэмҥэ Алексей Сазонов, Яков Дмитриев таҕыстылар. Алексей Сазонов Хотугу Новобря Россия хакайры спордун маастара, онтон Яков Дмитриев атах оонньуутугар спорт маастара. Яков Дмитриев. Икки өттүгэр эмиэ ааттаах уоллаах түһүлгэ улахан маастардары таххан олороллор. Дмитрий Шадрин, Дмитрий Акимов. Алексей Сазоновы Николай Обоев баһыйа туппута бастык эргииргэ. Онтон иккис эргииргэ Алексей Сазонов. Тахсыытыгар Яков Дмитриев биир дойдулааҕа Алексей Уваровскай утары атахтаах улларбыта. Онон да билигин биһиэхэ бастакы эргииргэ үс, иккис эргииргэ үс бөҕөс туораата Алексей Соколов, Борис Движков, Алексей Уваровскай. Дьэрэ да күүстээх тутуһуу хабыһыы, тыастаах-устаах тутуһуулар. Яков Дмитриев Дэрэ бэһин секунда ааста. Модун спортивнай комплекска үлэлиир, оннотонно хапсаҕайга бастыҥ специалистар, тренердэр, бастыҥ хапсаҕайдьыттар түһүлгэлэригэр хапсаҕайын өрө көтөҕөр. Эбиэт кэмэ буолла да хапсаҕайдыыр. Эбиэттээн баран түөттүргүтүгэр мас тардыһар. Онон дьэ барыта үрдүттэн олорон дьарыктанар. Кынат Боотур Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта Яков Дмитриев. Онон Айсен Семенов хайдах курдук хапсаҕайдыырын эмиэ биһи бары бэккэ диэн билэбит. Кырдьыгыта Алексей Сазоновы билигин Айсен Хэмэнэп дьарыктыыр. Онтон Яков Дмитриевка тренерынан Дыгын оонньуутун бэс төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов буолар. Онон дьэ, многоборье ымпыгын-чымпыгын баһылыыр уоттар. Оо, хабахтааһын буолла! Оо, хайдах курдук кылбар быраҕыы буолла! Яков Дмитриев! Кынат Боотур! Кэлээйи кынаттаах кылыыһыта Яков Дмитриев! Уонна Алексей Созоновы икки эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоратта. Онон иккис эргииргэ Көт Боотур туораата. Ахсыс, тохсус, онус уон иккис миэстэни былдьаһыы буолар буолла. Алексей Сазонов сүүрүүгэ бастаабыта, ол эрэн хапсаҕайга түһүлгэ тосхойбото. Лэрэ түһүлгэҕэ Павел Друзьянов кыһыл Чурапчы чулуута уонна Үөһээ Бүлүү Боотура Айсен Батуев. Ээ, Байбал Друзьянов бастакы эргииргэ Тимофей Большакова баайа туппута. Онон да билигин Дыгын хапсаҕайыгар улахан уларыйыы тахсыан сөп. Тоҕо диэтэртэн бастакы эргииргэ, иккис эргииргэ номнуо түөрт бөҕөс миэстэ былдьаһыытыгар туораатылар. Онон билигин кыайтарыылаахтарга улахан эппиэтинэс. Айсен Батуевы мааҕын Владимир Шологонов утары атахтаан кыайбыта. Онтон Байбал Друзьянов Тимофей Большакову переводтаан суулларан кыайбыта. Перевод илиини эрийэ тутан кэннигэр таххан киһитин һулларыы. Байбал быйылгы 2024 сыллаахха дойдутугар ыытыллыбыт Чурапчыга республика чемпионатыгар Дыгын оонньуутугар кыттарга быраабы биэрэр төрдүс миэстэлэммитэ. Ол кэннэ бэс ыйын 14-15 күннэригэр тоҕус көрүҥү түбэ тардар Степан Алексеев аатынан тоҕус томтор оонньууларыгар эрэллээх кыайыыны ситиспитэ уонна дьэ билигин Дыгын түһүлгэтигэр таххан киирсэр. Онтон Айсен Ботуев Бүлүү Боотуругар Бүлүү куоракка тиийэн, Бүлүү куорат төрүттэммитэ 375 сылыгар анаммыт улахан түһүлгэ боруонса медалын хаһаайына буолбута. Айсен Ботуевы муннугар арыаллаан таххан олорор доҕоро атаһа Сергей Хэмэнэп тренерэ, онтон Байбал Друзьяновы арыаллаан тахсан олорор Дыгын хапсаҕайыгар өр сылларга хапсаҕайга көрүҥҥэ инники күөҥҥэ сылдьыбыт Айсен Сэмэнэп республика боруонса призера. Айсен Сэмэнэп Боотур эрэ быһыытынан күүскэ биллибэт. Кини оттон Боотурдары бэлэмниир секундаан быһыытынан эмиэ күүскэ биллэр. Ол курдук Дыгын оонньуутун бэс төгүллээх кыайыылааҕа Егор Филиппов арыалдьытынан сылдьыбыта. Дьэ да уолаттар хамсатыһан көрөллөр. Айсен Агаһыдьар Байбал ыраахтан көмүскэнэр. Биир нол ахсаанынан Байбал Друзьянов кыайан иһэр мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Айсен үлэлиир да үлэлиир. Байбал көмүскэниигэ сылдьар. Дьэ онно быһыытынан, быраабыла быһыытынан, хапсаҕайга бастакыннан туораабыт тааска бастакыннан барар. Хапсаҕайга 12 буоллаххына, тааска бастакы бараҕын. Дэрэ мүнүүтэни кыайбак хаалла, Айсен Батуев биир наал ахсаанна хабырыттаран иһэр, уонна дьэ эккэртэ сылдьан үлэлиир. Байбал көмүскэниигэ сылдьар. Байбала көмүскэнэ. Олох эккэртэ сылдьар. Айсен Батуев. Оо, ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла, лоп курдук. Дэраны билин Байбал Турзянов үлэлиирин көрөбүт, күүһүнэн барчалаан эрэр. Дэрэ переводтаама түргэннээн көрөр, атахха көрдөрөр, хамсатар. Сирбэҕэс. Тураллар. Сирбэх күндэ. Сүүрбэ күндэ хаалла. Байбал Друзьяна биир-биир ахсааннаах абырыттаран иһэр. Дэрэ хонно хоннуттан захвата кэллэ. Туорах хоон баҕарар. Оо, ахсаан икки бииргэ буолла. Дэрэ сэттэ күндэ хаалан турар. Байбал да билиир искуйдуохтаах. Ох, да уонна Үс, икки, биир. Айсен Батуев 2-1 ахсаанынан кыайыыны ытыста. Уонна Хапсаҕайга үс эргиргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах таҕыста. Айсен Батуев! Байбал Друзьянов иккис эргиргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах таҕыста. Тимофей Большаков, Владимир Шологонов. Тимофей Большаков уонна Владимир Шологонов. Иккиэн бүтэрбиттэрэ. Чырапчы Лера, уолаттар. Владимир Шологонов бастыыр эргиргэ Айсен Батуев аһайа туппута. Онтон Тимофей Большаков бастакы эргиргэ Байбал Друзьяновка хабырыттарбыта. Ол гынан баран Тимофей бастакы хамнаныта олох Манна маарын Түргэн кыайыыны стар кэмигэр ис турукка киирэн таххыбыта көстөр. Манна кэнникээҥҥи бут бутчина бар. Ата задняя часть группы мышц бедра диэн. Ол онно үс улахан бутчинар бааллар. Двуглавой, полуперещепончатай, уонна полусухожильный диэн. О, катахтааһын буолла! О, уонна Владимир Шологонов иккис эргиир кэнниттэн иккис эргиир кэнниттэн кыайыыны иһитистэ. Онтон Тимофей Большаков иккис эргиир кэнниттэн туораата. Онон иккис эргиир кэнниттэн биһиэхэ бэс бөҕөс туораата. Төрт буолаах. Сороллар Владимир Шологонов. Дара Тимофей Большаков кытта биһиги эчэйитин түргэнник аһаран түһүлгэ төннөрүө баҕарыаххайын. Оо, дара манна хапсаҕай түһүлгэтин иккилии кыайыылаах уолаттары таҕыстылар. Күрэхтэһии лидердара Артем Дьяконов, Дьулустан Ноговицын. Оттон бука бары өйдүүр буолуохтааххыт былырыыҥҥы Дыгын оонньуутугар Артем Дьяконов Дьулус Ноговицыны атаҕынан тэбэн сулларан турардаах. Онон дьэ быйылгы түһүлгэҕэ матч-реванш. Онтон Дьулустан Ноговицын үһүс. Дьулустан Ноговицын күүс оҕо өттүнэн баһыйа тутар Артему. Онтон Артем түргэннэн сымсатынан кыайыан сөп. Арыйдаатта. Ол иһин да түргэнник хамнатар. Дьэ манна кыайбыт бөҕөс балаһыанньатын лаппа тупсарыаҕа. Онно Артем Онно Артем Дьяконов кыайбыта. Онон мин саныахпар Дьулустан Ноговицын исэ. Да-да-да, Дьулустан Ноговицын олох Сиэгэн курдук түһэтэлиир. Онтон Артем Дьяконов сымсатык саарба курдук хамнанар. Дьэ уонна баал Дьулустан Ноговицыҥҥа. Дьулустан Ноговицыҥҥа бастакы кыайыы баала бэрилиннэ. Ахсаан биир нал, Девлин Артем сүтэрэрэ суох. Дьэ сирэйин тыытыма Дьулус кэминньэтэ. Артем хамсат диэн хаһыы иһиллэр. Уоннатан ыраахтан ыган көрөр. Артем түргэн, тарҕан. Артем тирэхтээх паайа. Дэрэ арый тарбах хамнааһына буолла. Уонна уолаттарга өссө даҕаны 2 мүнүүтэ 4 секүндэ баар. Дьэрэ Артем Дьяконовту Дьулустан Ноговицын до киирсибитигэр биир нал ахсаанынан Дьулустан Ноговицын баһыйа тутан иһэр. Икки мүнүүтэ баар. Дьулустан Ноговицын баалын кайын иһэр. Өссө даҕаны бириэмэ элбэх. Олортон сүүрүү кэриттэн Дьэрэ Артем атахтаан көрөр. Артем хамнатан атахтаан көрдө. Артем Дьулус биэрбэтэ. 2 мүнүүтэ бар. Артем муннугар. 2 мүнүүтэ бар. Артем муннугар Иван Дара хонно хоннуттан ылла. Артем Дьяконов. Сайдаан тустууга эмиэ биир. Олус сен күүстээх. Уонна Бэдэн күүскэ билэрбит. Аа, калахтаан балла! Утарылыктаан көрдө. Дьэ манна олох киһи турукка киирэ олорон күүскэ хаһытыр. О, дьэ да, Ахсан 2-0. 2-0. Балтараа мүөтэ хаалан турар. Дэ билин Артемҥа үтэрэрэ оһох. Күүскэ хамнатан кыайыны. Охторон ара кыайан хитиэн сөп. Дьолуһу үстэ түһүлгэ таһыгар таһаарар ыарахаттардаах буолара буолуо. Мүнүүтэ хүрбэ. Доҕоттор кимниге дьаҕатай? Аа, Гара! Артем Дьяконов! Дьэ түһүлгэ махтана барда. Артем Дьяконов үһүс дьоһун кыайыыта орунна. Уонна хапсаҕай түмүгүнэн да үһүс кыайыыта орунан балаһыанньаны тупсарыыга олус наадалаах кыайыыны этистэ. Дьулус Ноговицын курдук халыҥ эттээх-ииннээх киһини тиэрэ көтүөхтүөтэххэ абытай тарбах нааданна. Дьэ да Артем манна түһүлгэни сэргэхситтэ. Ити түһүлгэ көрсөн иккис сылын Артем Артем Дьяконов хапсаҕайа олус үчүгэй буолбут. Түһүлгэҕэ Николай Обоев, Николай Обоев икки кыайыылаах. Онтон Байбал Друзьянов биир кыайыы, биир кыайтары. Николай Обоев бастакы эргииргэ Алексей Созонов кыайбыта, иккис эргииргэ Алексей Ивановскай кыайбыта. Онтон Байбал Друзьянов бастакы эргииргэ Николай Обоев быйыл эмиэ Бастакы эргииргэ Тимофей Большакову кыайбыта, иккис эргииргэ Айсен Батуевка хабырыттарбыта. Дьараҕайдар манна көрөрбүтүнэн бастакы баалы Николай Обоев ылардыы түһүлгэ ортотугар олохтоохтук тирэнэн турар. Байбал Друзьянов толкуйдуур. Бэрэ уолаттар ыраахтан көрсөн бодураллар. Ыксаабаттар. Дьулустаан Колочоп Айсия хэмэн апарыллаан таххан олороллор уолаттары, боотурдары. Киирсибиттэрэ намно бэһин Ох да, дара Николай Обоев хамнатан көрөр. Бастакы кыайыы баала Ньурба Ньургуна Николай Обоевка бэрилиннэ. Да-да, манна хапсаҕай кэнниттэн, алта көрүҥ кэнниттэн дьэ биһиэхэ элбэх уларыйыы, хамсааһын бэйэ буолла. Борис Движков хапсаҕайга икки эргиир туһунна. Миэстэ былдьаһыытыгар түһэн сылдьар. Оттон Артем Дьяконов үс кыайыылаах, Дьулустаан Ноговицын икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах. Николай Обоев иккис киирсиитин, үһүс киирсиитин хамсана сылдьар. Дьэрэ, атахтааһын буолан көрөр. Икки мүнүүтэ хас хаалла? Икки мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалла. Ахсаан бииринэн Николай Обоев кыайан иһэр. Байбал иккис нүөмэринэ үлэлиирдии таххыбыт. Бээтин диэки кэннин диэки чугуйан угуйар. Онно утары тахтыан баҕарталыыр курдук көрөбүт. Аны уолаттар бартан истэллэр. Уонна сыралаах сүбэ Опа, Ахсан Никкино. Оннуттан ол ыраах кэннигэр Николай Обоев олоҕун аргыһа Анастасия Обоева кэлэн дьолох былаах кэнниттэн күүскэ бэйэтэ киирсэ сылдьардыы көрө турар. Николай дьонон билигин икки бүк эппиэтинэстээх. Оо, кабахтааһын буолла! Николай атахтаата. Уонна билигин биирдэ таһаарар түгэнигэр үс ноол ахсаанынан кыайыахтаах. Уонна үһүс баала хорунан Николай Обоев. Үһүс кыайыы тоһорунна хапсаҕайга. Оннотон Анатолий Сивцев дьарыга мээнэҕэ ааспатаҕын көрдөрөр. Оннотон спарринг партнердара да күүстээхтэр Николай Обоевкина. Ону түһүлгэтин диэки көрөн күүс сэниэ ылла. Байбал Друзьянов үс эргиир кэннэ хапсаҕай түһүлгэтиттэн миэстэ былдьаһыытыгар Яков түстэ. Дмитриев уонна Айсен Батуев. Дьэ эрэ, ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Яков Дмитриев, Айсен Батуев таҕыстылар. Яков Алексей Созонов иккис эргииргэ кыайбыта. Бастакы эргииргэ Алексей Уваровскай баһыры туппута. Онон икки өлөксөйдөрү хапсаҕайтан туораталаата. Яков Атах ойуутугар бассыһыкпын диэн атах ойуутугар көһөрбүттэр. Дети Азияны кыттан Онно үчүгэйдик кыттар, итиэннэ тот ситиһиинэн кынаттан Төрдөн 5 секунда ааста. Антон Айсен Батуев Уоттар түһүлгэ ортотугар тураллар. Айсен Батуев түһүлгэ ортотугар улахан турар. спортивный карьератын Айсен саха мунгабаритыгар спорт мастера Жакап атах онньуутугар спорт мастера. Дьэр атахтааһын буолар. Илиэтэ хоһун. Мүнүүтүттэн таха киристилэр уонна Баал кыйы хотуу баала Яков Дмитриевка. Бастакы баал Яков Дмитриевка бэрилиннэ. Ахсаан 1-0 Яков Дмитриев хапсыһыны кыайан иһэр. Антон Айсен Батуевтар! Оо, да, Айсен Батуев ыалдьааччылара үрдээх элбэхтэр. Айсен Батуев дьоно эргэтэ арый элбэх. Ох, дара ыраахтаатахтаан көрөр Яков Дмитриев. 2 мүнүүтэ 15 секунда атахтаан буолла. Онна Яков Дмитриев үс дьон кыайыты түстэ. Яков Дмитриев канаттаах кылыһыт. Кэбээйи Чагда нэһилиэгин ыччата быйылгы ыччат ыһаан кыайыылааҕа Яков Дмитриев үһүс кыайыытын урунна уонна Айсен Ботуевы үс эргиир кэннэ хапсаҕай түһүлгэтиттэн миэстэ былдьаһыытыгар үтүрүйдэ. Дьэ ол кэмҥэ ахсыс миэстэттэн 12 миэстэҕэ быһаарсыыга, быраап ылыыга киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Борис Движков Бэс көрүҥ кэннэ Борис Движков бастаан испитэ, ол эрэн дьэ хапсаҕайга балаһыанньа уустугурда. Алексей Соколов Алексей Соколов хаттон киллаахтарга дылы Бу уолаттартан быйылгы республика чемпионатын түмүгүнэн Борис чемпион, Алексей Соколов үрүҥ көмүс призер буолбуттара. Саха Многобритыгар юниордарга ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа уонна ымыр саах хаһаайына. Итиэннэ Сахааччы оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа икки төгүллээх. Ол онно хас биирдии бастаабытыгар сүүстүү тыһыынча. Итиэннэ 2 тыһыынча Бастакы кыайыы баала Борис Дюшковка бэрилиннэ. Дюшков 2019 сыллаахха 2017 сыллаахха Мииннэргэ ыытыллыбыт ыччат ыһыаҕар Многоборьеҕа Борис да хапсаҕай үчүгэй буолааччы, ол гынан ба сүүрүүгэ кини иккис киирбитэ. Ол онтуката таайбыт буолуон сөп хапсаҕайга. Ирдии. Илиитин баайда. Дөрө хонноҕоттон ылан күүскэ үлэлиир. Ол гынан ба Алексей Соколов ити курдук ыллара сылдьан утара атахтааччы. Онон Борис сэрэхтээх оҕустук хамсаныан сөп. Биир ноол ахсаанынан кыайан иһэр. Бириэмэ баһаам. Дьэрэ түһүлгэттэн Борис, Борис диэн хаһыылар иһиллэллэр. Борис бэйэтэ номнуо сүгүрүйээччилэрин бээһээҥҥи күн кэнниттэн үрдээх элбэттэ. Норуот тапталын ылыан ылла. 2 мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Уота киирсибиттэрэ Роумна 2 мүнүүтэ буолла. 2 мүнүүтэ хаалла. Борис Движков кыайан иһэр. Дара Борис Движков переводтан кэннигэр таххар. Дара бар дьиссигэ араас хамсаныы таххар. Дара тахтаан буолла. Уонна Борис Движков кыайыыны этистэ. Амма аттаҕа Борис Движков. Борис оттон манна төһө кыалларынан аҕыс очкону хоруна хатыахтаах. Оччоҕуна дьэ тааска туоҕаралар ыытаххын хөп. Алексей Сазонов уонна Алексей Уваровскай. Дара икки өлөксөйдөр көрүстүлэр. Алексей Сазонов мас тардыһытыгар Алексей Уваровскай баһайы туппута. Онно дьэ киэҥ хапсаҕайдара даҕаны, стиллэрэ даҕаны майгыннаһар. Хоту хоһууна Алексей Сазонов Орто Халыма Күөх муннуктан Кэбээйи мастааҕын ыччата 2 тыһыынча ыллаардыгын анньуутун кыайла. О, Алексей Уваровский! Бэйэтин туһунан кэпсэтэр бириэмэ биэрбэтэ. Кылбар кыайыны иһитистэ. Алексей Уваровский! Өссө манна Тимофей Большаков хынньанан олорор. Онтон манна кыайтарбыттар 11-12 миэстэни былдьаһар буолуохтаахтар. Сыыспат буоллахпытына. Дээрэ, кыайыылаахтар таххаллар. Дьэ да, хапсаҕайга билиҥҥи туругунан төрдүс эргииргэ биир кыайтарыылаах Дьулустаан Ноговицын эрэ баар уонна уолаттар бары үстүү кыайыыны иһитиһэн баһыдьаллар. Айсен Батуевы уонна Ол курдук Владимир Солоконов Тимофей Большакову кыайбыта. Онтон Артем Дьяконов Борис Дюшкову кыайбыта. Иккис эргииргэ Алексей Соколову, үһүс эргииргэ Дьулустан Ноговицыны кыайда. Балаһыйатын хапсаҕай бүгү олох тупсаран эрэ бокса хартыынаҕа иккис испит буоллаҕына билигин номнуо биэс иһигэр баар. Дьэрэ да Артем муннугар Уйбаан Хэмиэнэп олорор республика күүстээх хапсаҕайдьыта 75 киилэҕэ Мистер Абсолютка диэн ааты күүскэ үгэйдэр. Ону таһынан дьаатаҕынан олуйан тэбиилэри барытын оҥорор. Ол билиитин-көрүүтүн быраатыгар Артем Дьяконовка биэрбит буолуохтаах. Онуттан бигэргэтэн мааҕын Артем атахтатан маһырдаах үрдүк көмүскэнэр этэ. Ол курдук, кыайыы хотубаала Владимир Шологоновка. Бастакы баал Владимир Шологоновка бэрилиннэ. Дьэ, Владимир Шологонов. Дьэ да, үрдээх түргэнник хамнатар Артем. Это орур ортотугар турар. Оо, сүрдээх үчүгэй перевод оҥорон көрдө. Утары тахтааһын буолла. Артем атахтаата. Уонна сиһигэр көһөн баран, ырраас кыайыыны түстэ Артем Дьяконов! Уонна дьэ мин баарбын диэн көрдөрөр түһүлгэтигэр. Дьэ да, манна хапсаҕайга Артем Дьяконов Бар-гир кэнниттэн уолаттар биэс буолуохтара, ол эрэн бэйэлэрин кытта хардары көрсүһүөхтэрэ. Оҕо балаһыанньа быһыытынан Яков Дмитриев сынньанан олорор. Ол иһин аныгыскар кииргэ Артем Дьяконовка Яков Дмитриев таххыа. Кисивге киириэххэйин Дьулустан Ноговицын Таас Боотур Горнай уонна күөх муннуктан Николай Обоев Мэник Боотур Ньурба. Николай Обоев былырыын биэс түһүмэхтэн сэттэ көрүҥ кэнниттэн бэһис миэстэлэммитэ. Дьулустан Ноговицын ду Николай Дьулустан Ноговицын быйыл ох курдук оҥостон кэлбитэ көстөр. Уолаттар биэс көрүҥ кэнниттэн биэс көрүҥ кэнниттэн Николай Обоев алтыс миэстэҕэ иһэр 30 кыайыы школаах, Дьулустан Ноговицын 26 кыайыы школаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Хапсаҕай кэннэ дьэ улахан хамнааһын таххар буолла уопсай түмүккэ. Бастакы баал Дьулустан Ноговицыҥҥа бэрилиннэ. Икки мүнүүтэ биэһин сөкүндэ бар. Николай Обоев кадar бэккэ көрдөрөн ылла. Ары маннык кынным диэби Дьэрэ, эдэ хамнатан Дьулустаан былчыҥнарын хамсатар күүрдэр Николай Обоев. Дьэ уонна атахтааһыны атахтатан баран да киирсэр, атахтаан да киирсэр. Уопсай түмүккэ олус быһаарыылаах киирсии буола турар. Уолаттар икки ардыларыгар 4 очко. Киирсибиттэрэ 2 мүнүүтэ бар. Икки мүнүүтэ хаалла. Киирсиибит аҥара баар. Николай Обоевда тугу токкойдуу сылдьарын көрүөхпүт. Дьара Дьулустаан ыраахта хамнатан көрөр. Дьулустааҥҥа эмиэ эппиэтинэстээх киирсии. Тоҕо диэтэр кини Артем Дьяконовка кыайтарбыта. Онтон Николай Обоев үс кыайыылаах сылдьар. Көрөөччү ырыадааччылар быыстарыгар олус диэн элбэх плакат баар этэ Дьулус туһунан уонна ити туспа биһиэхэ тыаһатар тэриллэр бааллар эбит дии. Мен уопсай дьаһанаабытым ити Дьулустаан Ноговицын эргиэнэ быһынаалта. Дьэ сибиити истиэххэ ити барабааны Дьулустаан Ноговицын дьоно бааргыт дуу? Мүнүүтэ 14 секунда хаалла. Биир нал ахсаанынан Дьулустаан Ноговицын хапсыһыыны кыайан иһэр. Өссө даҕаны бириэмэ баар. Ок, да Николай Обоев ыраахта атахтаан көрдө. Биир мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Дьулус Мааран буланны курдук баһылаан көһөлөөн иһин биэрбитэ, онон билигин Ок, онон Дьулус бэйэтэ атахтаан көрдө. Николай Обоевка баар ыларыгар биитэр кыайарыгар Jordan 5 секүндэ хаалан турар. Төрдөн секунда хаалла. Николай Обоев кайтаран иһэр биир налахсааннан. 25 секунда хаалла. Арадахтаан буолла. 15 секунда хаалла. Тэбэн көрөр. Сыдыгылах тахтаан көрөр. 5 секунда хаалла. Дэ уонна биир наалахсааннан кыайыны ситиһэн Николай Обоевка бастакы кыайтарыны суруйда Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур Хайалаах улууһа диэн буолар да. Горна диэн буолар Хайалаах диэн буолар да. Инне диэн суруйааччылар. Хайа Боотурда диэххэ хаһыппабыт да. Хайаҕа таас баар, ол аата Дьулустаан Ноговицын. Ахсыс, тохсус, онус миэстэ иһин киирсиигэ Тимофей Большаков тараамбалаах, эчэйиилээх буолан БКН Борис Дюшковка биэрэр. Ол аата Борис Дюшков аныгыскы эргииргэ кимниин эрэ киирсиэхтээх. Кинилэр үһүө буолан хаалбыттара. Алексей Уваровскай диэн киирсэрэ буолуо. Турбуппа хата шөй баа булла. Хайдар атын балаһыанньа булла. Кимиэхэ да мэһэйдээбэт ним ону турдахпын. А? Ото ыалдьа суох курдук тааны бу трамбом хайыырда. Ол иһин наар манна хамнана сылдьахпына. Или хаамыахпын наада. Биир сиргэ турдум да көһүйэ аал. Туоххан өлдүҥ этэй? ДТП. Туоххан өлдүҥ этэй? ДТП. Туоххан өлөрдүҥ этэй? Аа, тааспын. Таас уҥуоҕа хайдыбыт. Үчүгэй буолла да? А? Үчүгэй буолла да? Таһын аргыйа сылдьабын. Дьэ Хада. түмүктэнэрэ Тоҕо кэллэр баттар? 12 үйэ быһа хас биирдии Саха сирин олохтоохторо Кэтэһэн, көһүтэн, номнуо биһиги күрэхпит түмүктэнэрэ хобу чугаһаан эрэр. Уопсайа биһиэхэ түөрт уол хаалан турар. Дьэ түһүлгэҕэ күөх муннуктан Артем Дьяконов, кыһыл муннуктан Яков Дмитриев икки Кэбээйи уолаттара таҕыстылар. Лүксүгүн уонна Чагда нэһилиэгин уолаттара. Яков муннугар Дмитрий Акимов, Артем муннугар Уйбаан Хэмэнэп олороллор. Уйбаан Хэмэнэп этиитин Артем 100% толоро сылдьар. Яков үс кыайыылаах, биир кыайтарыылаах. Онтон Артем төрт кыайыылаах. Алексей Варскайдырдыын оҕо төхпүттэн билсибиннибитэ Яков оҕо сылдьан мэлдьи күрэхтэһии Оо, катахтаан буолла! Яков Дмитриев! Яков Дмитриев биир дьоһун кыайыыны орунна, олус наадалаах кыайыыны орунна. Кынат Боотур, Кэбээйи Боотура Яков Дмитриев. Онон дьэ алтыс эргииргэ таҕыстылар уолаттар. Көрөн биһин. Атах аньыытыгар спорт маастара хайдах курдук хапсаҕайга, аска киирсэрин. Түһүлгэҕэ Владимир Шологонов республика 70 киилэҕэ дылы кыайыылааҕа Дыгын оонньуутугар иккиэн кытта сылдьар уонна кинини утары Дьулустан Ноговицын мас рестлиҥҥэ аан дойду кылаастаах спорт маастара, төрүт многоборье маастара уонна Дьулустан Ноговицын Дыгын оонньуутугар үбүлүөйдээх онус кыттааһына. Өскөтүн Владимир Шологонов Уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Онон Дьабыр Диргэ туораабыт хапсаҕайга бэһис миэстэлэниэҕэ. Дьэ уонна эппитим курдук Владимир Соломонов 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа республика чемпионатыгар 400 метрга иккис буолар. Онтон бүгүн Дьулустан Ноговицын Эрэ, переводтаан өссө төгүл атахтаан көрөр Дьулустан Ноговицын. Онон дьулуспут санаан көрүҥ, хайдах курдук эппит эбитий. Баал Дьулустан Ноговицыҥҥа. Бастакы кыайыы баала Дьулустан Ноговицыҥҥа бэрилиннэ. Үс мүнүүтэ хаалла, киирсии түмүктэннэрэ. Дьулустан Ноговицыҥҥа доҕоро атаһа Николай Матананов кэлэн долгуйа ыалдьаллара. Онон Николай Матанановка эмиэ көрөөччү аатыттан ытыс тыаһа доҕоттоор. Николай Матананов кэлэн көрө олорор күрэхтэһиини. Оо, көрө атахтааһын буолла ол кэмҥэ. Дьулустан биир наал ахсаанынан кыайан иһэбин диэн муҥурдаммакка үлэлээн киһитин хамсата сылдьар. Дьулустан Ноговицын номнуо бу хапсаҕай түһүлгэтигэр онус төгүлүн таххан киирсэ сылдьар. Төһөлөөх элбэх кыайыыны ситиспитэ буолуой? Онно билигин 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалан турар. Уйбаан Прокопьевич Белорусскай кини тренерэ таххан арыаллаан олорор. Дьулустаан тренерынан Дыгын оонньуутугар эмиэ киирсэн турардаахтар. Онтон билигин тренер уонна иитиллээччи быһыытынан олус төгүлүн кэлэн кытта сылдьаллар. Дэлэсимиидэ күндү көрөөччүлэр Владимир Шологоновтар бааргыт Мүнүүтэ биэн секунда хаалла. Владимир Шологонов олохтохтору оһоҕулалыыр. Өссө төгүл ханатабыт бу хапсыга кыттарбыт бэс бэсэллэр. Дьулус Ноговицын үрдэ сүрдэ тахтаата. Оо, уонна Ырас кыйыны диэн хапсаҕайга төрт күүстээх бөҕөсүйэр киирдэ. Хайалаахтан Таас Боотур Дьулустан Ноговицын! Оттон Владимир Шологонов хапсаҕай түһүлгэтигэр бэһис миэстэлэннэ. Түһүлгэҕэ ахсыс тохсус миэстэни быдьаа тахсаллар Алексей Уваровскай уонна Борис Дюшков. Уонна билигин бу кыайыыны аятардаҕаны ыллаҕына хатанар Кайы баал спотун Дьэр Алексей Уваровскай Борис Дюшков бу эмиэ уопсай түмүккэ элбэҕи баһарар атахтаан буолла. Борис Дюшков атахтаата. Уонна даҕан тилэҕин таһаарда. Оо, мүччү тутан кэбистэ. Бэрт үчүгэй атахтааһыны. Дьэ, Алексей Уваровскай оло үҥкүүлүү сылдьар. Тэбэр. Дьэ, манна кыайбыт бэйэтигэр уопсай ахсааныгар аҕыс очкону эбиниэҕэ. Быһаарыылаах киирсии. Борис Дюшков 21 кыайыы бааллаах бастаан испитэ. Биэс көрүҥ түмүгүнэн Веран Алексеев Арыска атахты. Оо, көрүстэн көрөллөр. Дагытаанах киирси. Ким да кими да кэтэспэт. Баал кимиэхэ да бэриллэ илик. Бастакы кыайыы баала Алексей Уваровскайга бэрилиннэ. Лера Борис Дюшков биир наал ахсаанынан кыайтаран иһэр. Арсеналын билигин биһиги көрүөхпүт. Борис Дюшков движениеларын көрүөхпүт диэн буолла. Бэлэмнэниэхтэрэ Николай Обоев уонна Артем Дьяконов. Итиэннэ Яков Дмитриев уонна Дьулустан Ноговицын. Оо, атахтааһын буолла. Уонна атахтааһын буолла. Утары атахтааһын буолла, ол гынан баран түһүлгэ таһыгар үктэнэн баран ылла. Ахсаан 2-0. Дьэ да Алексей Уваровскай олох. Оо, тэбии буолар. Уонна ахсаан 3-0. Ахсаан 3-0. Алексей Варовскай ахсыс буолла, Борис Движков тохсус буолар. Бастаан үктэннэ диэн кубик бырахтылар. Борис Движков 21 баалыгар 9 очкону эбиннэҕинэ 30 очколаныаҕа. Онтон Алексей Уваровскай ахсыс буолар түгэнигэр аҕыс очкону эбинэн төрдөн аҕыс кыайыы баалланыаҕа. Биир баал күөххэ диэн буолла. Биир баал күөххэ ахсаан икки бииргэ. Алексей Уваровскай хапсыыны кыайан иһэр, уолаттар тыын доҕотоллулар. Алексей атахтыыр. Ох, деді хамнаныы бөҕөтө буолланла. Дэрэ шлунга бөҕөтө баран эрэр. Икки мүнүүтэ бар, хапсыһыы түмүктэнэрэ, кыайбыт аҕыс очкону эбиниэҕэ. Дэрэ! Хонно ханна үллэстиитэ буолла, барахсыы буолар буолла. Бары болҕомто барда. Кирсиигэ. Алексей Уваровский! Хайдах курдук кыраһабай Адбифтен албаһы көрдөрөн хапсаҕайга ахсыс миэстэлэннэ Алексей Уваровский. Борис Движков тоҕус очкону эбинэн алта көрүҥ кэнниттэн 30 кыайыы очколаныаҕа. Уонна Алексей түһүлгэтигэр тиийэн сэргэхситэр, уһуннартыыр. Дэ да уол бээтин эргийиилэрин оҥортолоон эрэр. Алексей Уваровскай Кыайыытынан тэхэ. Хапсаҕайбытыгар биһиэхэ үс хапсыһыы хаалла. Салгыы ыҥырабыт Артем Дьяконов Кэбээйи. Дэрэ манна кыайтарбыт бөҕөс хапсаҕайга балаһыанньата хайдах буоларын билиэхпит. Иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар. Хапсаҕайга кыайтарыыта суох биһиэхэ Яков Дмитриев эрэ баар. Лера Артем ыалдьааччылардаах элбэх киһи хаһытыыр. Аны устуу бара. Полуфинал. Финал аҥаара. Николай Обоев дьонуһаргыда бар. Окса дьарада буолаттар республика чемпионатыгар буолбакка чемпион кубогар көрсөн турардаахтар. Онно Николай Обоев кыайыыны этиспитэ. Онон да билигин Артем ох курдук оҥостон таххыбыт буолуохтаах. Икки өттүгэр арыллаан таххан олороллор. Уйбаан Хэмиэнэп уонна оо көрөр атахтааһын буолла. Голустаан Калачев. Иккиэн арыллаан таххан олороллор. Бэрэ Артем утары тахтаан баран билигин тутан турар. Николай атахтатан баан киирсээччи. Посадкалаа диир. Атаҕын хостоо диэн этэр. Уйбаан Хэминэп. Манна токордоххо эрэ мээнэ турар курдук, иннесис быччына дэлби барар. Дэлби күүс. Эрэ тилэҕин хостуатыыр Артем. Николай Обоев көмүскэнэр. Апкыбата кэлэн эрэр курдук көрөбүт. Апкыбата ок дырыла. Тоох таханнааһын таххыбата. Бастакы бал Артем Дьяконовка. Яна күүстэниэбэ баранна. Тыҥааһыннаах киирсии уопсай түмүккэ элбэҕи быһаарар хамнаныылар буола тураллар. Артем Дьяконов сүүрбэ үс кыайыы оскуолаах этэ. Онтон Николай Обоев 30 кыайыы оскуолаах этэ. Онон дьэ уопсай түмүккэ сүрдээх элбэҕи быһаарар хамнаныылар буола тураллар. Бал мүнүүтэ биэһэн биэс секунда хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Николай Обоев, Артем Дьяконов. Николай Обоев биир нол ахсаанынан кыайтаран иһэр. Муҥутаан уотта уолаттар түөрт очкону эбиниэхтэрэ. Артем түөрт очкону эбинэр түгэнигэр сүүрбэ очколаныаҕа. Ох, ыраахта атахтаан көрөр. Оттон Николай Обоев түөрт баалын... Оо, атахтаан! Бэлэм буолла. Өссө да күлэтэр охторуйан атахтаата. Николай обхватыгар бэлэмниир. Дара! Тохтоболо илик кэмниэр таххар. Атаҕыттан тутар Николай Обоев. Дьэ манна хайдах балаһыанньа буоларын көрүөххэ. Артем Дьяконов! Ыраас кыайыыны түстэ. Уонна Николай Обоев эчэйиллэ дуу хайдах дуу? Брас! О, лейтенант тайанан кэбистэ. Артем Дьяконов кыайыыны итистэ, ол гынан баран улахан эчэйии буолла быһалаах дана. Яра билим манна түһүлгэ Яков Дмитриев уонна Дьолустан Ноговицын таҕыстылар. Хапсаҕайбытыгар уолаттар үс буолан хааллылар. Николай Обоев Николай Обоев төрдүс миэстэ буолла хапсаҕайыгар бэһис Владимир Шологунов уонна бастакы иккис үһүс миэстэни кимнээх ылалларын быһаарсаллар. Ол курдук Яков Дмитриев Артем Дьяконов баһыйа туппута, онтон Артем Дьяконов Дьулустаан Ноговицыны баһыйа туппута. Онон бу киирситтэн үрдэ элбэх тутулуктаах. Дьэрэ түһүлгэҕэ Яков Дмитриев Дьулустаан Ноговицын. Финал кэриэтэ киирсии. Уолаттар үһүө буолан хаала сылдьаллар. Яков Артему кыайбыта. Дьулустаан Артемҥа хабырыттарбыта. Дэрэ Дьулустаан Ноговицын уонна Яков. Манна Батга мүнүүтүгэр кыайыы хоту маннайгы баалы бэриллэр уолаттары көмнүүрбүргэ кииселерин курдук эдэргэл мотивациялаан Төрдөн секунда ааста хапсыһа аҕаламмыта Дьулус Ноговицын түһүлгэ ортотун ылан турар. Бастакы баалыыларга бэлэм сылдьар. Ыраахтан умсан көрөр. Онон бастакы кыайыы баала Дьулустаан Ноговицыҥҥа бэрилиннэ. Барабаннар үлэлээтилэр. Бу кэмҥэ аһыы-аһыы бэлэхтиэххитин сөп. Дьулус Яков. Дьара түһүлгэ кэҥи хайдан олорор. Дьулусту Яковту. Дьара утара тахтааһын атыыр уолаттар иккиэн даҕаны Дьулус биир наал ахсаанынан кыайан иһэр икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Нолга, Ахсан би нолга. Дьулустаан Ноговицын Баһылай көһөлөөн иһэр. Ох, дьарыга. Дэрээссе, өгөн көрөр иккис баллын баара. Дьулустаан күүскэгэн үлэлиирдэр. Ох, дьарыга таратахтаһыы ханнаныы буолан эрэр. Дьулустаан Ноговицын! Уонна Раска диэн манна хапсаҕайга хайдах балаһыанньа буоларын көрүөхпүт. Таас Боотур! Хайалаах уола Дьулустаан Ноговицын! Петр Прудецкий икки төгүллээх Дыгын оонньуутун кыттыылаахтан кыратык аҕыйах тыллалыаххара. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэ эпиэтэ. Оннуттан хапсаҕай түһүлгэтин кэпсээр эрэ. Хайдах хапсыһыылары көрдүбүт? Тахапса үтүө күнүнэн үрүн тунах ыһыахпыт аҕалбытынан эт бүтэн эрэннэн була уже Ахым сирин олохтоохторун барылары тиистиҥ эҕэрдэ. Хапсай дьэ хаддара хапсай көрөн кырдыкайтым баарым барчы оох түүрүүн кэмиэ олох ымсырбах хайбах хажыбытым о бээмэт түттэ булаха онтон бу хапсай көрөн барама хуу жаат этинде атактара жара шүйін пасечка бараллары үсүү курдук мантан көрдөхө ото кисэрдэхэ конечно Эн хөбүлээн туттар албаһын кэлэр курдук та туоруттан кэлэр барылар барылары кэлэр эбит олох Манна туоруттан көрдөхө бар барыста көрдөх ежердаха хаддар төбөннери хоюптулар Онно бу Дыгын түһүлгэтин төһөхтүбүт эбиккини таан киисибэтэн быйыл киисибэтин оннуттан бу маннык көрөөччү быһыытынан хыртахха тыына хайдах маннык эккэр хааҥҥар иҥэриллэр эбит Ону эттим диэти. Бастаан кэлэн баран бээ үлэм күнэ этэ. Олен бээн күҥҥэ атаадьыбатаан телевизор нөҥүө көрөммүн атамын доҕотторбутун кытта олорон көрбүт. Хапсаҕайдаһан Баар тустууга баран мин эмиэ үһүс миэстэ сүүрүү Яков Дмитриев. улахан гаайбатам башы. Кисе жыл кийин диэн улахан гаайбатам. Иккис Бу хапсайга миэстэ жагидда кырдык. Дьулустаан Ноговицын. Оннотон Петр Уонна бэйэн сылгын хоруккун Хапсаҕай толордун, түһүлгэтин республика чемпиона боллун, маастар бастыҥ норматын толордун, хапсаҕааччыта оннотон Кэбээйиттэн эһиилги дыгыҥҥа Петр Прудецкай бу түһүлгэ көрөбүт да. Дьяконов. Эй гыдыгыңа хуоккулох. Эй гыдыгыңа мин целенаправленно олох манчарыны. Билигин сотору кэминэн наҕараадалааһын сиэрэ-туома буолуоҕа. Ол кэнниттэн Бу көтүппүт алта основной сыл көрүҥүнэн уолаттар хайдах эһэлэри этиэҕиҥ. Онньанан мын дьэ кудук. Итиэннэ таас көтөҕүй. Дыгын оонньуутун сүргэтин сылын түмүктүүр көрүҥэ. Киһи ыһыах тыынын билэр эбит да көрөөччү быһыытынан. Билэр эбит. А оннотон бу доҕотторгор атастаргар 12 бастыҥ боотур сүүмэрдээһини ааһан кэлэн кытта сылдьаллар. Оннотон кинилэргэ баҕа санаан этиин. Ото бу барыларын үчүгэй билэр уолаттарым уже маннары уже туох кудук була противник кудук уже таҕыстыбыт Дьэ күндү Туймаада ыһыаҕын ыалдьыттара, дыгын фанаттара, биһиэхэ түһүлгэҕэ ыалдьыттыы кэллэ. Үс жол туран болна ди. Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Ки хайыр. Буруйдаан айхаллаан көрсүөххүн, күндү саха дьоно. Ол без травма ааспыта буоллар еще бай буолуохта этэ. Салгыы таас баһара буолла баһалаахпыта быйылгы бастыҥа. Ус бес көрүҥ түмүгүнэн отун ким Дьулус таҕыста балах мин ааҕыбынан алта көрүҥ түмүгүнэн онно билигин кини тааска толох уверенно уверенно барар онно Артем ёктум да. Артем дала манна түһүлгэнэ сэргэхситэ сылдьар. Отун Үйэ хаайбат биэр билэбит кини бүгүн баас бэҕээ бүгүн точно Аас көтөҕүйдүгэ бэҕээ маска буллун бүгүн бүгүн хапсаайга буллун ото хапсаай Хапсаайга бастакынан туораабыттар тааска бастакынан бараллар. Оннотон Петр Алексей Соколов холобура эн Алексей хайдах курдук характердаах, кууллаах кумаҕы уонна тааһы көтөҕөн илдьэргин билэбит оннотон бу Дыгын онньутун саҥа тааһын кэлэн көрөн үөрэтэн тутан хабан көрдүн да. Ото кырыктан бүтөхтөрүнэ Кыртык чугуй-чугуй. Это, блин, блин, точно кыйтын Айсен Бадуев, Владимир Сологонов, Николай Обоев, Яков Дмитриев, Дьулустан Ноговицын уонна билигинэн Артем Дьяконов барыаҕа. Дьэ, махтал оннуттан эн туруоруммут сылгын ситиһэргэр биһиги эмиэттэн ону ситиһэргэр баҕарабыт. Оннуттан бу билиҥҥи бүтэһик күрэҕиттэн бара көрө була. Махтал. Лара Алексей кистээн тохторуйан көтөҕөн таһаарар. Уонна аргыйа хаамтаран барар. Уонна бырахта Алексей Соколов сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээтэ. Айаҕата орто холобуола Хотугу холобуолаҕар күөн спордун маастара Хааман иһэр Дара Алексей Сазонов аан маҥнайгытын бу тааһы кытта билсэ сылдьар 132 киилэлээх тааһы 32 ми 132 киилэ 5 метраҕа чугаһатан эрэр 4 метраҕа Оо, уонна 38 метрэ ордугуна хас буолбутун истиэхпит. Алексей Сазонов аан маҥнайгытын төгүл түһүлгэтигэр кэлэн сүрэхтэнэ сылдьар орто халамат арҕахтааҕыттан аан маҥнайгынан орто халамалыһыттан кыттыыны ылбыт Россия уонна Саха сирин хотугу многоборье маастара Алексей Сазонов сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. 2024 сыллаах Дыгын оонньуутун дебютана. Дэрэ Тимофей Большаков 132 киилэ 200 граммнаахтааһы өрө баһан таһаарда. Ааҕы сүрүгэ эчэйии ылбыта буолда. Тоох баар хараахтарын холбоон иннин диэки хаамтаран бара турда. Сүүрбэ метрэ баар. Муҥутуур кыайыылааҕа Нива хаһаайына. Сүүрбэ метрэни аҕалла. Мааччаҕа бөҕө кыайыылааҕа. Элгээйи улахан ыһыаҕын кыайыылааҕа уонна Дэрэ Тимофей Большаков Сунтаар улууһа. Бэккэ хааман иһэр. Алексей Сазонов иһиттэ уонна барыллаан бастакы миэстэҕэ таҕыста. 5 метрэнэ ааһан салкыы барар. Тимофей Большаков. Онна 60 метр аҕалан бырахта. Тимофей Большаковка иккис аҕарда буолуохтун үс төгүллээн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ылла. Түһүлгэтигэр махтанар. Өссө да кини өссө даҕаны бэйэтин биллэриэҕэ, көрдөрүөҕэ. Ыалдьааччылар, уолгутугар Хадар Өтөн Береха Борис Рижко! Дьэ туруоран биэрдилэр. Дьэрэ Амма буола, Амма Боотура. Сахаачча оонньууларын икки төгүллээх кыайыылаата. Дьэрэ холкутук таһаардан Дьэ уонна аллараа лааҕырын баран билигин туран эрэ. Сыага бырахта уонна барда Борис Гришко! Дьэрэ хаалан туругар хаалыаххытын сөп. Борис! Борис! Дьэрэ барар да барар, барар көрөр. Тохтообокко хаатыыбыт уолбут барарын туһуга. Уонна Борис Гришко аатыгар уонна Распанитыгар отон диэн күүскэ сөптүгүнэ. Тоҕо диэн Борис охсусты. Гришко хамсатыы диэн. Онон охсуон сүөдэригин бэйэтин хамсатан эрэр. Барар да барар. Барар да барар. Дьоноҕоттор, чуумпурма, Борис Дюшков бастыыр шанстаах, иккис буолар шанстаах, үһүс буолуон сөп, барыта бэйэтин илиитигэр. Борис Гришков Дегенетон сүрбэтэ сылааҕын түмүктээтэ. Амма буолла, эһэгэ, Сэмэй Боотур. Борис Гришков мэлдьи мичээрдээх сылдьар. Борис Движков көрдөрүүтэ 88 метр 84 сантиметр билиҥҥи туругунан бастаан иһэр. Билигин түһүлгэҕэ Алексей Уваровскай таҕыста. Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай билиҥҥи туругунан онус миэстэҕэ иһэр төрдүн аҕыс кыайыы очколаах, үс төгүл үскэ үһүс, Тутум эргииригэр төрдүс, мас тардыһыытыгар уон биирис, ох сааҕа уон иккис, сүүрүүгэ онус, хапсаҕайга ахсыс миэстэлэннэ. Дьэрэ Алексей Уваровскай тобугар таһаарда 132 киилэлээх тааһы. Дьэрэ уонна тыаһыгар быраҕымман хааман барда. Алексей Уваровский. Характер мааны ыччата. Алексей Уваровскай хааман иһэр. 30 метраҕа чугаһатта. Алексей Уваровскай көтөтөйөн иһэр. Дара сыыр таккытыгар ыарахатта. Уонна билигин күрэччи көрөйөөчө. Оо, уонна дьэ сыыр таккыта кыайтарбата. Отуттан такканы барда Алексей уонна дьэ тааска. Тааһы кытта билсэн баран махталын биллэрэр. Уонна буолбутугар Дыгын анньытыгар төрдүс төгүлүн кыттыбыт Кэбээйи Мастаах ыччата Алексей Уваровский түһүлгэтигэр махтанар. Түһүлгэтигэр махтанар үс төгүл үс хатыҥ түһүлгэтигэр үһүс төгүлүн кыттыыны ылбыт Бүгүн оонньуутун икки тыһыынча сүүрбэккэ сыллаах кыайыылааҕа Алексей Уваровский. Дэрэ түһүлгэҕэ тас көтөҕөр секторга киирдэ Павел Друзьянов. 36 кыайыы школаах алтыс миэстэҕэ иһэр. Үс төгүл үскэ онус, тутум эргииригэр бэһис, мас рестлиҥҥэ үһүс, ох сааҕа бэһис, сүүрүүгэ алтыс, хапсаҕайга сэттис буолбут Байбал Друзьянов. 36 очколаах алтыс миэстэҕэ иһэр. Табыгар ууран турар. Онно билигин хаһадаабычча. Дэрэ, Чурапчы чулуута Байбал Друзьяна тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа. 2 тыһыынча 22, 2 тыһыынча 24 сыллардаах кыайыылааҕа. 2 тыһыынча 25-кэ призердаата. Республика призера. Бүгүн оонньуутугар номнуо хаһыс да төгүлүн кыттар Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов 30 метрэни ааста. Оксе, дәрәдә, 4 метр кэлэһиннэнэр. Байбал Друзьянов ханньана олорор. Да-да, таас ыараабыта биллэрэр эбит боотурдарга. Айсия Хэмэнэп киирэн сүбэ матырыйдар. Дератыынан баран турдиллэр. Манна да тэһэннээн өр олорон тааһын батты. Яра Байбал иккистээн тохторуйан өрө баһан таарда. Уонна салгыы биэһэ метрини көрөн баран хааман барда. Эргиэн ман салгыы барар сыырынан. Яра манна кыратык сыынньа. Маарын холобут бүтэрэ тахсыбыт буоллаҕына, билигин төптөрү түһүннээн. Атак оператор анараа туттан устарын эбитэ буоллар. Тоҕо? Дера Байбал сынньанна. Дера Байбал. Друзья Чурапчы чулуута үстэн тохторуйан тааһы өрө баһан таһарыахтаах 132 кило 200 граммаах таас. Дэрэ, өрө көтөҕөн таһаарар. Уонна тааһынан оккон өссө төгүл тохторуйан таһаарда. Салгыы Борис Гришков. Результатын аккаратар Тимофей Большакова иһиттэ. Өссө төгүл сынньанар олорон эрэ. Лера Байбал ылдьааччылара хаһытыыллар. Лера төрдүстэн тааһы көтөҕөн таһааран хаамтарда. 6 метраттан тахханы барда. Байбал Друзьянов Чурапчы чулуута. Түмүктээтэ. Чурапчы Дьолуу Боотуругар таанан биэхэ. Дьэ, Айсен Батуев Дара Айсен Батуев Үөһэ Бүлүү Баатыра тааһы көтөҕөн аргыйа хааман долгулдьутан барда. Айсен бэһэ мас рестлиҥҥэ Айсен Батуев эһэннигитигэр. эчэйии бута олорон ол онно эчэйии ыллым диэн бэринэн турбакка уол туох баар характерын холбоон кэлэн киирсэн сүрдээҕин хааман кэллэ төрдөн метрэ баар төрдөн метрэ баар Биэһэн метрэ баар. 15 метраны хаккы барабыт диир. Уол олоро хыннанар. Дэрэ туох баар нөҕойун барыта холбоонурар. Айсен Батуев, Үөһээ Бүлүү Баатыра. Айсен блин намно 25 саха. Дара уол ханаатын, өйө ханаатын барытын. Мунньан өссө төгүл тохтолуон өрө баһан таһаарылар. Дара рокотоҕон таһаарда Айсен Батуев. Салгыы хааман доҥкутужан барда. 6 метр бар. Доҕоро таа Сергей Хэмэнэп манна кэлбиир. Сэттон метр бар! Оо! Уонна Айсен Батуев сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээтэ. Доҕоро атаһа Сергей Хэмэнэп тренера Таххан уолугар туран хаамыахха диир түһүлгэҕэ махтаныаҕа билигин Айсен туран Ол да буоллар тиһэҕэр да тиэрдэн, бэйэтин бартын ууран, бу Туох баар күүһүн күдэҕин түһүлгэҕэ хаалларбыт Айсен Ботуев тааска махтанна уонна билигин түһүлгэтин диэки махтаныаҕа. Айсен Ботуев! Уонна түһүлгэ турдааҕын өрөгөйдөөн көрсөр Айсен Ботуевы Айсентан эчэйбэтэҕэ буоллар төһө баҕарар үрдүк сыалы көрдөрүөн сөп этэ. Оо, дьэ уонна туох баар үчүгэй хаһыытын барытын көрдөрдө. Бу түһүлгэҕэ Дара Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү Боотура тааһы өрө көтөҕөн таһааран хааман барда. Владимир Шологонов иккис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ыла сылдьар. Билиҥҥи туругунан кини 5-1 кыайыы оскуолаах, ону 11 миэстэҕэ сылдьар. Үс төгүл үскэ 12, тутумҥа ахсыс, маска сэттис, ох сааҕа 12, сүүрүүгэ сэттис, хапсаҕайга бэһис буолла. Оо, дьэ тааһын мүччү тутаары гынна. Эн иннигэр инньэ бэйэн тоҕус сэттэн алтаҕа Тимофей Большаков баар. 65 икки Оо, уонна төрдөн аҕыс метраҕа тиийэн Владимир тааһын түһэрдэ. Эркэн Боотурга Дохсур ытыстыырын бэлэхтиэххэ Владимир Шологонов дыгар айытын түмүктээтэ. Уонна түһүлгэтигэр махтанар. Сүүрбэ үһүгэр сылдьар Үөһээ Бүлүү Намыттан Владимир Шологонов. Дьэ билигин биһиэхэ Яков Дмитриев таххан таас көтөҕүөҕэ. Ол курдук ото Яков Дмитриев Алта көрүҥ кэнниттэн. Алта көрүҥ кэнниттэн Яков Дмитриев 36 школаах бэһискэ 34 очколаах этэ Борис Движков 30 очколаах. Дьулустаан Ноговицын сүүрбэҕис уонна Артем Дьяконов сүүрбэтин. Яков Дмитриев 5 алта көрүҥҥэ хайдах ситиилээҕин сырдатабыт. Үс төгүл үскэ бастакы, тутум эргииригэр 12, маска төрдүс, оҕунан ытыыга 12, сүүрүүгэ төрдүс, хапсаҕайга үһүс миэстэлэннэ уонна биһиэхэ билигин Дьулустаан Ноговицын, Артем Дьяконов хааллылар. Дьэ, олоруоххайын. Дьэ, Яков Дмитриев полкомҥа бэккэ сүүрэн иһэр. Кэбээйи чагдатын ыччата олох сүүрэ сүүрбэт иккардынан бэрт түргэн тэтимнээхтик хааман иһэр. Чемпион кубогар таас көтөҕүтүгэр отой шүтү барбыта. Бэрэ биэһин метраны аһарда. 6 метраны лаппа холкутук ааста Борис Движкову эккирэтэр. Уонна алта уонтан таһааран баран Яков тааһын мүччү тутаарынна. Хаамтарар. Дьэ да, таас ыарахана үрдээҕин боотурдарга кырдьык билэр эбит. 70 метраҕа чугаһатта. 70 метраны аһары түстэ. Оо, уонна Яков Дмитриев аҕалан тааһын бырахта. Яков Дмитриев быйылгы түһүлгэтин түмүктээтэ. Кынаттаах Боотур Яков Дмитриев! Дьэ эрэ билигин түһүлгэҕэ хапсаҕайга иккис миэстэни ылбыт. Уопсай түмүккэ иккис миэстэҕэ иһэр Дьулустаан Ноговицын хайалаах уола таххан билигин тааһы кытта билсиһиэҕэ 132 кило 200 граммнаах таас. Дьулустаан Ноговицын тааска кытар спортивкатын кэппит. Дьулустаан Ноговицын алта көрүҥ түмүгүнэн 28 кыайыы школаах иккис миэстэҕэ иһэр. Үс төгүл үскэ уон биирис, тутум эргииригэр тохсус, мас тардыһыытыгар бастакы, оҕунан ытыыга иккис, сүүрүүгэ үһүс, хапсаҕайга иккис. Уонна дьэ билигин кини саҥа тааһы кытта билсэр. Иккис миэстэҕэ иһэр. Оннуттан Кини иннигэр Артем Дьяконов хас миэтэрэни илдьэрин көрүөхпүт. Билиҥҥи туругунан таас рекорда 84 метрэ. Борис Движков илдьибитэ. Ол аата Дьулус Артему төрт киһиннэн быраҕыан наада. Ол сатанар да доҕоттол! Дэрэ Дьулус тобугар таһаарда тааһы. Уонна Дьулус тактикатын хайдах хааман барарын бары бэккэ билэбит. Дьулустан Ноговицын хааман барда. Кини хаһан даҕаны сүүрбэт. Дьулус Ноговицын аргыый аҕай хааман барар. Оннуттан билигин Артем Дьяконовы кытта араа-бараа иһэллэр. Хайалара кыайарын таас көрүҥэ быһаарар. Дьулустан Ноговицын таас боотур төрдөн метраҕа чугаһатта. Төрдөн метра баар. Бэһэ метра эргийдэ. Уонна то Дьулус билин таһыкалларынан арааҕы дьахтаах. Кини 28 очколаах. Дээрэ 60 метра кэлэн сынньалаҥ буолла. Тохтоон сынньалаҥ диэтэ. Санаан көрүн доҕоттор. Дэгэн аньытын түһүлгэтигэр быйыл Дьулустаан Ноговицын юбилейдээх өрөгөйдөөх онус сылын кытта сылдьар. Дьулус ыалдьааччылара плакат иинбээ буолан олох ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Оннук кыттан дьон биһирэбин ылан Төрөөбүт улааппыт Одунутун нэһилиэгин аҕа баһылыга, ону таһынан биир дойдулаахтара, чугас дьонноро бары кэлэн олороллор. Билигин барыта Дьулус бэйэтин илиитигэр Таас Баатыр барарын көрөрө доҕоттор. Дээрэ иккистээн тохторуйан өрө баһан таһаарда. Дьулустан Ноговицын салгыы хаамар 70 метраны аһарда. Билигин кини 14 метраны аһардаҕына Борис Дюшков көрдөрүүтүн хитиэҕэ. Уонна Дьулустан Ноговицын 90 метраны ылла. Сүүс метр бар! Дэрада Дьулустан Ноговицын! Хайалаахтан төрүттээх Дьулус Ноговицын! Дьэрэ Дьулус сынньана олорор. 100 метрэҕэ тиийэн сынньана олорор. Киниэттэн билин таас көрүҥэр инники күөҥҥэ таҕыста. Дьулус 100 метрэ тиийэн аа дьоһуннанан олорор. Уонна билигин үстэн тохторуйан өрө көтөҕүөхтээх тааһы. Вера Дьулус таһаарда. Дьулус туран хааман барар. Уонна Дьулусканан манна аартыгын арыйан биэрэллэр. Вера бу проводтар сүрдээҕин мэһэй буоллулар. Дьулус 130 метраҕа чугаһатта. Вера Дьулус олох 130 метраҕа кэлэһиннэнэр. 130 метрэ кэлэн Дьулус Ноговицын сынньана олорор. Бу сырыыга ханна хара тахсыбыт киһигин. Саратовар 132 киилэ 200. Ким даҕаны ханна даҕаны Дара! Үөһэ диэки көрөн баран өссө төгүл тохторуйан өрө баан таһаарда. Дьулус! Дьулус! Дада түһүлгэ барыта бииргэ Дьулус диэн хаһытыыр. 105 метра! Дьулустан Ноговицын! Тааһыгар махталын биллэрэр Дьулус. 132 киилэлээх тааһы. Сүүрдэ метрэтте. Дьулустаан Ноговицын! Дьулустаан Ноговицын номнуо онус сылын, онус сылын сүрэҕин туттан туран сэгэрин түмүктээтэ. 105 метра. Дьон бары бииргэ. Дьулустаан Ноговицын! Айхал! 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 Дьулус Ноговицын! Онус төгүлүн Дыгын оонньуутугар сэттэ көрүҥү түмүктээн 132 киилэлээх тааһы көтөҕөн баран аа-дьуо хааман бара турда Дьулустаан Ноговицын. Дьэрэ, билигин түһүлгэҕэ, бу түһүлгэ хаамай эдэр кыттааччыта 2004 сыллаах кыттааччыбыт Артем Дьяконов таххар. Артем Дьяконов алта көрүҥ түмүгүнэн 24 очко кыайыы очколаах бастакы миэстэҕэ үс төгүл үскэ бэһис, тутум эргийиигэ бастакы, мас рестлиҥҥэ бэһис, оҕунан ытыыга үһүс, сүүрүүгэ тохсус, хапсаҕайга муҥутуур кыайыылаах биир очко тоһуруммут 24 кыайыы очколаах Кэбээйи Лүксүгүн нэһилиэгиттэн Артем Дьяконов таххар. Билигин кыайыы Артем бэйэтин илиититтэн тутулуктаах. 132 киилэлээх тааһы сэттэ уонтан тахха эрэ киилэлээх эдэркээн Боотурбу хайдах илдьэрин көрүөхпүт. Дьулус Ноговицыны кытта кинилэр очколарын араастаһыыта 4 очко буолар. Артем өскөтү 72 метраны хааман бардаҕына, Дыгын Ньютон сүүрбэтэ сыллаах муҥутуур кыайыылааҕынан буолуоҕа. Оннуттан манна кэбээйилэр сүрдээх элбэхтэр. Кэбээйи боотурдарыттан 2022 сыллаахха аан маҥнайгынан Дыгын Ньютон кыайыылааҕынан тахсыбыта Кэбээйи мастааҕын ыччата Алексей Уваровский. Уонна дьэ Артем 132 киилэлээх тааһы тобугар таһаарда. Уонна төһө бырахман хааман барда. Артем Дьяконов! Артем! Артем Дьяконов 25 метрini хааман кэллэ. Николай Иванов Бэдэр буолуга. Дара өссө да өлүүтүн лаппыйанна хааман барар. Да-да, 30 метрine хааман кэлэн баран таас ыараханын биллэрдэ. 30 метра! Артем Дьяконов! Кэбээйи Лүксүгүн ыччата! Таас кыайтарбата. Уонна Артем кыһыйан түһүлгэтиттэн эмоциятын туттуммата. Түһүлгэни устуоххайын Артему сүрдээх уруйдууллар, айхаллыыллар көрөөччүлэр. Дьэ да, драматическай дыгын оонньуута буолла. 2021 сыллаахха эмиэ таас бартын быһаарбыта. Онтон ол кэмҥэ биһиги Ноговицын! Олус төгүлүн кыттан! Да, саамай муҥутуур чыпчаалы дабайбыт хайалаах одунун нэһилиэгин ыччата Дьулустаан Ноговицын! Да, уонна доҕотторо бастаралар санныларыгар көтөҕө сылдьаллар. Ону сырыытыттан Дьулустаан Ноговицын муҥутуур кыайыылаах Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа буолла. Да-да, манна одунулар үөрүүлэрэ, көтүүлэрэ үксээтэ. Таас Боотур Дьулустан Ноговицын Дыгын оонньуутун 24 сыллаах кыайыылааҕа буолла. Онон билигин барыта биллибитин кэнниттэн биирдэ чугаһаата. Эрэ күндү көрөөччүлэр, оннуттан манна Горнай улууһун аҕа баһылыга Андреев Никита Викторович турар, оннуттан Дьулус Ноговицын бу туруулаһан турбут кыайыытыгар күүс-көмө өйөбүл буолантан уолун өйөөтө бу бүтэһик түһүлгэтигэр кэлэн көрө сылдьар, оннуттан хайдах туох анаалаах турарын көрүөххэйин, истиэххэйин, дьэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна быйылгы Дыгын түмүктэрин этэргэр көрдөһөбүт. Горнайдарга уруй-айхал, Маҕарастарга Одуну нэһилиэгин олохтоохторугар эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Дьулустаан аҕабыһын бу 10 сыл тухары дьаныардаахтык киирсэн Дыгын кыайыылааҕа буолбутунан ититик истинник Хаха сирин олохтоохторун киниэхэ ыалдьыбыт дьоммутугар эһэгэбитигэр барыларыгар барҕа махтал буоллун. Дьэ уонна бу 12 сүүмэрдэнэн киирбит боотурдарга бэйэм баҕа санаа этии тылларын. Биллэн турар, Дыгыҥҥа мөлтөх киһи киирбэт, бары мин кыайдым, мин ылыам диэбит курдук дьоннор кэлэллэр. Онон бу инники сүүмэрдээһин күрэхтэригэр эмиэ олус күүстээх киирсиилэр буолбуттара. Оттон саха ыччаттара маннык күүстээх, дьаныардаах киирсиилэр көрдөрбүттэригэр дьон-сэргэ үөрүүтүн үллэстибиттэригэр, дьолу бэлэхтээбиттэригэр махтал буолуохтун. Махтал иһитиннэриин иһин оннуттан бу курдук өссө Горнай улууһугар Дьулус курдук уолаттар үөскүү төрүү уонна спордунан дьарыктанар уолаттар үөскүү турдунар диэн баҕарабыт. Уолаттарбыт кыралаан бааллар. Кэлэр сылларга бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ дии саныыбын. Быйылгы сүүмэрдээһиҥҥэ холобур быһыытынан Борисов Сааба бэйэтин холунан көрбүтэ. Онуттан эһиилтэн эһиил үчүгэйдик киирсэн иһиэхтэрэ диэн баҕа санаалаахпыт. Да, махтал уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Махтал. Да. Күндү көрөөччүлэр, оннуттан манна Дьулус Ноговицын чугас доҕоро атаһа турар, оннуттан атын хуолун ыйытыахха бу икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиигэ аттыгар сырытта, оннуттан Дьулус киирсиитин туһунан бэйэтэ санааларын үллэстиэҕэ. Дьэ, эҕэрдэ буолуохтун, оннуттан ааккын хуолгун билиһиннэрэн баран Бу кыайыы хайдах кэлбитин кэпсээ эрэ. Үтүө күнүнэн Дьулустаан бу кыайыытыгар олох инникиттэн эрдэттэн үлэлээн сыралаах үлэтэ үчүгүйдүк сыаналаммытынан үчүгэй кыайыытынан үөрэбит уонна кинини эҕэрдэлиибит. Ата бу икки күн олох улахан тыҥааһыннаахтык ааста диэххэ баҕарабын но ким даҕаны кыайара биллибэт. Бу бүтэһиккэ дылы ким баҕар бастыан сөп этэ. Онон табаарыспыт, доҕорбут биир дойдулаахпыт кыайбытынан биһи үөрүүбүт муҥура суох, онно кини өссө үөрэн чугас дьонугар, дьиэ кэргэнигэр эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын, уонна кини болельщиктарыгар. Да, оннотон бу курдук куруутун өттүгэр дьаҥҥын доҕоргор куруук өйөбүл буол, оннотон өссө Горнайтан бу курдук кыахтаах, күүстээх уолаттар тахха турдуннар диэн биһи эмиэ алгыс тылбыт этэбит. Махтал. Уйбаан Белелюскай тренера Дьулус Ноговицын эҕэрдэлиир уонна олох үөрүүлэрэ үгүс. Онно билигин Уйбаан Прокопьевичтан иһитиннэрии ылыахпыт. Иван Прокопьевич итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, оттон иитиллээчин Дьулустаан Ноговицын онус төгүлүн кэлэн кыттан кыайыыны иһитистэ уонна эн бэйэҥ спортсмен быһыытынан кыайа сылдьыбытын уонна тренер быһыытынан өссө ыарахан буолуо ол туһунан дьэ бу быйылгы Дыгын түмүк тылын этэрэ. То наһаа үчүгэй. Ох. Дьулус наконец-то кыайда диэххэ. Оннук буолуох туруулаһан күүстүү Ыарахан. Туох диэххэ мин бу тренер буолан иһин үллээбитим ырааттаҕа дии. Но уолаттарым элбэхтии буолан киирэллэр Дыгыҥҥа. Алталыы, сэттэлии, үксүлэрэ бэйэм уолаттарым буолаллар. Онно үрдээх ыарахан буолар киһиэхэ. Тренер быһыытынан онтон эмиэ хайдах эрэ маннык хайдах кими кимиэхэ ыалдьыахым бааккын. Ким эрэ кыайар, ким эрэ иккис буолар, пьедестал барытын ылар этибит холобура. Ону үөрүөххүн билбэккин холобура. Бу киһи кыайда онтон эмиэ даҕаны киһин биир уолун хотторон иккис буолар диэбит курдук буолла. Онтон ити бу кылгас кэмҥэ икки сыл үлэм уларыйан тренертэн үлэттэ арыйтайа дьуутум. Уонна толкуйдаан бараммын быйылгаттан биирдии уолунан барыһыкпын дуу диэн былырыыҥҥы былырыын биир да уол таххыбатаҕа пьедестал үттэлигэр. Ону толкуйдаан бараммын биир-биирчэ уолаттары маннык аҕа саастаахтары таһаҕалааммын маннык сөбүлэнэр буоллахтарына түһүлгэ арыллыам диэммин көмө күүс-көмө буолуом диэммин ханаана халайтараммын онтон Дьулуһу кытта бу үлэлээтибит. Дьулус кыайыыта диэн туох булай. Отон төһөлөөх сыранан бу 10 сыл кыттан дьон-сэргэ үрдээн кэтэһэн. Үчүгэй кыайыы буолла диэххэ. Аҥардас биһи эрэ үөрүү буолбакка, саха дьоно барыта үөрдэ. Ити хаама үчүгэй дии саныыбын. Урук биһи кыайыыларбытыгар эмиэ оннук курдук буолар. Дьон үөрдэҕинэ эн үөрэҕин. Холобура, кыайыылаах киһи. Эн кыайыыгыттан дьон үөрэр була эн уота эн хөпкө, хөп хайысханан баран иһэр буолар. Онон дьулуһу эҕэрдэлиибин. Дьонун сэргэтин, болельщиктарын, уонна саха дьонун барытын бу Дыгын оонньуубут түмүктэммитинэн өссө биир саҥа кыайыылаах тахсыбытынан барыларын эҕэрдэлиибин. Дьэ, оннуттан эмиэ биир иитиллээччи Артем Дьяконов бүтэһиккэ дылы алта көрүҥ кэнниттэн лидердээн испитэ. Оннуттан Артемҥа туох диэн этиилээххиний, сүбэн, аман уонна өйөбүл тылларын. Артем Дьяконов оскуоланы бүтэрэн баран эмиэ Боотур кулуупка кэлэннэр ити Алексей Соколовтуун дьарыктананнар аҕалаабыттара улахан дьоҥҥо. Уонна Дыгыҥҥа уже хаһыс да кыттыылары, иккис кыттыылара буолла. Уонна көрдүбүт бүгүн эдэр уолаттарга үчүгэй туох уурдулар кинилэр. Онно итэҕэ бэйэлэрин кыахтарыгар итэҕэйиини диэххэ бу нууччалыы эттэххэ стимул диэххэ дии. Бу Артем Дьяконов ыччакка эдэр ыччакка барыларыгар холобур буолла. Бу маннык улахан түһүлгэ тахсан маннык ааттаах уолла уолаттары кытта тэбис тэҥҥэ киирсэн дьонун-сэргэтин үөттэ диэх. Уонна Артем эдэр киһи булай. Оны хүрбэр аһаастаах уол бэйэтин көрдөрөн өссө да биһинникитин кини кыайыыларын көрүөхпүт диэн биһэрэнэбит. Онон кини тренерэ Николай Иванов бэйэтэ тутаһытан мастаахха бу саастан быһа дьарыктаан кыһыннары супту. Үрдээх үчүгэй турукка киллэрэн бу манна эмиэ тренер үлэтин эмиэ сыаналыахха наада. Николай Иванов үрдээх элбэх оҕону дьарыктыыр. Оҕолорго кэлэннэр мастаах бөһүөлэгин оҕолоро кэлэннэр республиканы аймаан бараллар, кыайан-хотон бараллар. Кини иитиллээччитэ Алексей Уваровскай холуура кыайыылаах. Аны бу Артем Дьяконов диэн уол эрэл кыымын билигин уже баар була. Уже эһиил өссө күүскэ ыйааһын эппит 76 киилэ буолбут. Это таас киниэхэ ыарахана биллэр этэ эрдэттэн. Ол эрэн хаһааҥҥытааҕар да Дыгын оонньуута бүтэһик көрүҥҥэ дылы, бүтэһик киһи тааһы көтөҕүөр дылы ким кыайара биллибэккэ турара дьэ бу маннык хаан да буола илик буолар. Мин өйдүүбүнэ. Бу көрүҥ үрдүк таһымҥа таххыбытын бигэргэтэр. Оннук. Уолаттар тэн баайылаахтара манна көстөр. Били сиидэлээһини, сүүмэрдээһини ааһаннар киирбит буоланнар, манна бары эгил-тэгил сылдьар буоланнар бу бүтэһик көрүҥҥэ дылы ким кыайара биллибэтэ. Бу көрөөччүлэргэ да интэриэһинэй. Биһигини это тренердэри кыратык долгутар Онон Үрдээ үчүгэй. Дьэ, оннотон бу күрэхтэһии этэҥҥэ түмүктэммитинэн, онното билигин кыайыылаахтары хотуулаахтары наҕараадалыахпыт. Оннотон бу хатаан кэлбэтэх күөх экранынан көрөр көрөөччүлэргэ баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Уонна көрөөччүлэр тустарынан эттэххэ, бэһэҕэ манна Дыгын оонньуутун аһыллыытыгар да бу трибуна улахан түһүлгэ трибуната барыта туолан, өссө түһүлгэҕэ киирэн олорон уолаттары уруйдаабыттара, айхаллаабыттара. Онон дьоммор-сэргэбэр улаханнык махтанабын бу национальнай многоборье көрүҥүн, чуолаан Дыгын оонньуутун күрэхтэригэр тута сылдьаннар ыалдьалларыгар, уолаттары барыларын билэллэр, үрдээн бу куйаар ситиминэн көрдөххө үрдээх кэтээн, манаан көрөллөр, ким ханнык көрүҥҥэ күүстээх, ханна мөлтөҕүн бары билэллэр эбит. Онон наһаа үөрэбин, маннык көрүммүтүн маннык өйүүр, өйдүүр ыалдьар буоллахпытына бу көрүҥ инникилээх, бу көрүҥ инникилээх буоллахтара манан ыччаттарбыт дьарыктаныахтара, ыччаттарбыт спордунан дьарыктанан буолар чөл туруктаах буолуохтара, ыччаттарбыт чөл туруктаах чэгиэн буоллахтарына биһи норуот быһыытынан эмиэ чэгиэн буолуохпут. Онон ыалдьааччыларга улахан улахан махтал. Ыытнарыын иһин барҕа махтал. Уоннаттан бу курдук хаҥа чемпионнары өссө илиигэр арыаллааҥҥын илдьэ сырыт диэн баҕарабыт. Махтал. Николай Матаннанов дьэрэ иһитиннэриитэ ылыахха оннуттан доҕорун атаһын Дьулус Ноговицын бэйэтин көрүҥэр таас көрүҥэр кэлэн кыайыыны итистэ оннуттан бу Дыгын 2024 сыллаах түмүктэннэ уонна хайдах ханаалаах тураҕыный? Дорооболорун үтүө күнүнэн Сахам сирэ дьоно оттон доҕорбор Дьулуска эҕэрдэлиэм этэ олох уруккуттан итиһэн кэлэн дэ билигин эккирэтэн кэлэн билигин Дыгынын итиспитигэр олох ис сүрэхпитинэн эҕэрдэлиим бүгүн олох ырыылаах күрэхтэһии буолла олох үрэҕим тэҥинэ ыдьа сылдьан тэҥинэ олох тилигириир да Дьулуһу кэтээр тут Дьэ, оннуттан Николай бу Дыгын уопсай көрүҥнэрин барытын көрдүҥ уонна уолаттар таһымнарын туох дии санаатын? Онтон сылтан сыл таһым тахсан иһэр уолаттар дьарыктара күүрэн иһэр. Бу көрүҥмүт популяризацията хайдан иһэр. Сыл ахсын күһүн нэһилиэктэртэн, дэриэбинэттэн оҕолор күүстээх баайтык, үчүгэй баайтык дьарыктанан кэлэр, кэлбит кэлэллэр оҕолор. Онон там договоры хайдарын туһугар бары тэҥҥэ үлэлиибит диэх тэҥҥэ. Уонна там бу сүрдээх элбэх көрөөччү мустубут дыгын тыынын төһөхтүбүккүнэ. Там бас бэһэ олох бастыы киирбэр олох үрам дилигирээбит олох кэллэ кэлэ көрөөт даҕаны. Дьэ онно таһалкы этэҥҥэ буоллаххына өссө сүүмэрдии күрэхтэргэ кыттар былаан бар да. Эһиил аха кыһын дьарыктанан баран эһиил көсөхпүт. Дьэ оччоҕуна эһиил Николай Матаннановы үс хатыҥҥа күүтэбит диэн буоллаҕына этэҥҥэ буоллаҕына. Махтал. Дьэ күндү көрөөччүлэр табиигин ньибитигэр бу быйылгы түһүлгэ хаамай эдэр кыттааччыта уонна оттон уопсай сэттэ көрүҥ кэнниттэн үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыт Артем Дьяконов турар оннуттан билигин наҕараадалаан сиэрин туомун иннинэттэн иһитиннэриитэ ылыаххайын быйылгы түһүлгэттэн үрдээх үчүгдүк ааста тыҥааһыннаахтык уонна бүтэһик көрүҥү бары бэккэ көрдүбүт оннуттан бэйэтин тылыттан истиэххэ Артем эҕэрдэ үһүс миэстэҕинэн оннуттан бу улахан ситиһии булла кубок чемпиона иккис буолбутун Дыгын оонньуутугар иккис кыттыгыттан үһүс буоллун оннуттан туох хайдах ханаалаах тураҕыный таас көрүҥүн кэнниттэн түмүктээн барыҥ Силовой эбиэххэ диэн Таһин үллээппит этигинэ. Онтон инник ыарахан буола диэн аабатахпыт так. Арай таас уларыйбатаҕа буоллар диэн буолла да? Баҕар иддиэм этэ. Тым билбэтим уже хайдах да атаан көрбөппүт. Так көрөхтэһии үчүгдүк ааста. Бэйэм дьоллоннум аан. Дьон баҕата миэхэ дьоҥҥо барыгытыгар махтал. Уонна оттон бу түһүлгэҕэ тиийэҥҥэ сүрдээх ситимнэһэҕин, дьону кытта маннык контакка киирэҕин, ол эйиэхэ оттон күүс-сэниэ эбэр да? Хапсаҕайга особенно жестко эппитэ. Шөй баайбыт. Олох маннык арыллан яанна хапсыһыттан хапсыһыыга. Онтон былырыын холобура оннук бода хатаан ылбат билин холобура тайын опыт курдук буллай. Киирэн иһэр эбит да? Сылтан сыл. Эһиил өссө үчүгэй буолуохпут. Онно Артем, бу холобура көрүҥнэргинэн ырытан көрдөххүнэ, ханнык көрүҥҥүн эптигиний, ханнык көрүҥҥүнэн олох астыммакка тураҕыный, ол ону иллэһинэр. То сүүрүү, сүүрүүбэр хаалааллым дии. Үчүгэй баайдык баран ийэм барыта хамтата истэ. Блин, сүүрүүбүн үчүгэйдик дьарыктыахпын наада. Ыстаныыбын эмиэ кырдык эбиэхпин наада. Онно Ото сүүрүү. Уонна таас арба. Тааһы эбиэххэ наада. Ото бу холобура таас былырыын 116 киилэтэ, онтон билигин 132 киилэ буолбут, 16 киилэнэн ыараабытыттан лаппа билэр буоллаҕа дии. Онно бу курдук дыгын өссө буола илик диэн эттэ Иван Прокопьевич холобура тааска бүтэһик кыттааччы барыар дылы кыайыылаах биллибэккэ турара бу бастакы түгэн диэтэ. Оннуттан холобура баннык диэн ыйытыылаахпын. Былырыыҥҥы түһүлгэҕэ ыйааһынын хас этэй уонна быйылгы түһүлгэҕэ төһө күүс өттүнэн эбэн ыйааһыҥҥын эбэн кэллиин? Так, былырыын 71, 70 иин курдук этим. Онтон билигин 74 5 баһылах. Оннук курдук. Оннотон биири бэлиэтээн көрбүппүнэн эн маста э мастаха була мастаха быкыта. А то биири бэлиэтээн көрбүппүт холобура Алексей Уваровскай Дыгын онньуутугар муҥутуур кыайыылаах буолары сүүрбэт киһилаах мастаахха сытан Николай Иванов халалтатына эрчиллибитэ. Онтон эн быйыл эмиэ Алексей Уваровскай кытта тиийэҥҥин дьабайгын кытта тэҥҥэ сылдьаҥҥын сүүмэрдээһини ааста ити төһө күүс сэниэ биэрэрий уоннаттан куорат аралдьыытыттан эмиэ һин туоҕар оруталаах болой? Онто дойдугар уопсайынан чэпчэки. Манна куоракка ыарахан бай. Киһи түргэн баайдык халайа алар. Холобура таһырдьа суетаах сылдьан. Онтон дэриэбинэ турдуҥ уонна заалыҥ хобу турар Индия курдук. Условия барыта баарындара дьарыктанарга. Онон главное дьарыктанар эйэ курдук. Оны аһаайы, үчүгдүк аһай. Дьэ, онно Артем оттон түмүккэ бу ситиһиигин, бу кыайыыгын үһүс миэстэ диэн толохон ситиһии буолла. 12 боотур талыллан киирбитигэр үһүс буоллун, быйылгы үһүс үктэргэ таххыбыккын кимнээххэ, кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Тобустатан туран төрөппүттэрбэр уонна болельщиктарбар уонна тренербар. Тренербин кытта ырык элбэх бириэмэни бараатыбыт. Но результат көрдөрдүбүт. Дьэ. Дэ илкиссэбит. Дьэ, уонна. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит уоннаттан наҕараадалыыр параакка эйигин ыытабыт уонна кыайыыгын этэҥҥэ эҥэринэн өссө үрдүк чыпчаалары дабайаргар. Махтал. Дьэ, Дьулус, ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уон сыл сыралаах үлэн түмүгэ бүгүн кэлэн тосхойдо 2024 сылга 2014 сыллаах аан маҥнайгы бу үс хатыҥҥа сүрэхтэммитин уонна бу кыайыы туһугар төһөлөөх сыралаах көлөһүн бөҕө тохтубута буолуой кыайан хотон тураҥҥын туох хайдах ханаалаах тураҕыный бүгүҥҥү күҥҥэ Оттон үөрэн бөҕө буолла. Но үөрүүбэр киһи хата эмиэ да итэҕэйбэккэ турабын. Но үчүгэйдик там барда бүппүтүн кэнниттэн иин баар хайыам эбитэ да. Тугу гынарбын иин пока дальше билбэккэ турабын. Хайдахтан көстөн иһэр диэнтэн дальше. Дэ то көрүҥнэринэн бардахпытына бүгүҥҥү күҥҥэ түөрт көрүҥ буолла ол көрүҥнэргиттэн барытыгар миэстэҕэ тигистин дии. Ол оннуттан кэпсээр бу уопсай бэлэмнэниигэр ханнык көрүҥнэргэр эптин, ханныктаргар тон улаханнык астыммакка тураҕын? Тон дигинэн дьарыкпыт сбор уныр күүстээх сбор ааспыппыт Иван Прокопьевич солдатына Асен Семенович, Павел Друзьянович буолан көмөлөспүт уолтар эмиэ элбэхтэр хапсаҕай дөттүн, сүүрүү түөр бэбээбитин кытары куотлаһаммыт иинтин олох бэбээбдиэр поддержкалаһан тон эппит көрүҥүм диэн сүүрүүм олох точно олох эппиппин хапсаҕайбар тан олох ити кимниини Гриша Барашковтыын, Асен Семеновтыын тураммын кинилэр көмөлөһөннөр холобура ынырык эбиллибиппин. Оттон эбиллии бары түөр баар. Но эмиэ туохтар эмиэ бааллар минустар. Кайан арыллыбаккабын сиэтэрэ наһаа долгуйаммын хайыыстым. Отон отон хата алмулламмын сэгииристим дальше. Дата бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэргэр оттон алтыс миэстэҕэ эспитин дии. Хас атай сүүрбэ сүүрбэ биир школаах алтыс испитин оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэргэр туох хайдах ханаалаах испиккини оннотон бу тааска тахаргар бүтэһиккэ дылы биллибэккэ турбут оннотон төһө долгуйуу бар? Аа, отон бастакы күн кэнниттэн ыстаныы тутум кэнниттэн хайдах эрэ бастаан ханаарҕаан ылбытым. Олох табыллыбата диэммин, барбата диэн. Тренерим уоскуйан, уоскутан хайаан. Били хомулламмын иин арыйты. Бэм все-таки бэм көрүҥүм кэлбитэ маскан уверенно хайааммын, кыайан бараммын. Чэ дьиэҕэр баран утуй, не все потеряно диэбитэ. Үчүгэйдик главное утуйуоххун наада диэбитэ, но үчүгэй баҕа утуйдум реально. Хаһан да инник утуйбатахпын утуйан кэллим. Олох нэһиилэ тураммын иһин олох. Биирдэ да хаһан даҕаны тыгын иккис күҥҥэ хаһан да утуйааччым суоҕа нормально. Олох олох онно үчүгэйдик утуйан турдум. Олох восстановись буолбуппун олох үчүгэй. Өрүһүн онто бүгүҥҥү күнүм то табылынна. Оннотон туох диэн ыйытыхмаар. Бу бастакы тыгын буолла бүтэһик кыттааччы барыар дылы тааска ким кыайара биллибэккэ турда. Ол оннотон 132 киилэлээх тааһы 105 метрэ илдьэн бараҥҥын төһө эрэллээтигини кыайдым диэҥҥин? Эрэл суох Но главное, те бүттэ диэн санаа барыта. Те барыта бүттэ, уоскуйдум. А так ол кыайдым диэн суох булана ким дьаакына бардьом киниттэн тутул бээтиттэн тутултаата. Төһөнү илдьэрин кытта тааспыт ыараханыттан билиннэ. Эһиил хайыыллара да буола билбэтим. Аҕыйахтыы ба метр бараллар да. Уолаттарына баар олордуохтара, баар хаалларыахтара. Либо уолтар күүстэрин таһаарыахтарын наада. Ини уларый. Эһиил кирсаан да диэн ыйытыахха. Аа, эһиилгини билбэппин. Эһиилгини эһиил быһаарыл. Бу быһаарынар ньимин онуохалла. Эһиил юбилейный диэн. Аа. Тутус. Сыла юбилейный томритизге тиен. Билбэппин, мин ыларбын ыллым, ону дакаастыыр иин ханаам хоох холобура. Ынырык өрөкөтөһөмүн тыкайдым дии хата. Туруулаһан туран булла. На, туруулаһан олох туох баа ньиэбэ барда барына. Айка да дьарык боотун ааһан олох. Так, кыйдым хата кыйдым. Дэ, Дьулус уонна маннык ыйытыылаахпын бу түһүлгэ тобус толору киһи биир дойдулаахтарын чугас дьонун барыта кэлэн олороллор ол күүс сэниэ үрдээҕин эбэр оннуттан маннык көрөөччүлэри кытта ситим төһө эйиэхэ маннык тыын киллэрэрий Оннуттан күүскэр күүс эбэрий. Аатан күүспэр ата та хайыр көрөммүн ынырык элбэх киһи ыалдьар холобура Дьулус Ноговицын диэтэхэ кимиэхэ ыалдьан Борислав эттэҕинэ элбэх баа киһи хайдар хаһытыыр ону миэхэ элбэх киһи ыалдьар диэн хата ханааттан киһи үөрэр онтон эмиэ ответственность да баар о ответственность наһаа улахан это олох быйыл олох Киһи барыта дьул сылыа, дьулу сылыа, дьулу сылыа диэн олох хайааммын хата настройкалынан иин олох хайата уйунаммын ону уйунаммын хата кыайдым дьэ. Оннук. Ону таһаама үрүнэ бу сылга эн мас тардыһы күрэхтэриттэн барытта аккаастанны республикаҕа кыттыбатаҕын, Россияҕа кыттыбатаҕын, аан дойду чемпионатыгар эмиэ оттон быраап ылбатын, оннуттан бу ол эрдэ быһаарыллыбыта да. Ох, эрдэ барыта быһаарыллыбата туох баада хайаада. Мас тардыһыга дьиҥинэн бараары сылдьыбытым. Э, бастаан барбаппын диэбитим, онтон эмискэ барыам диэммин дьарыктана дьарыкка киирэн бааммын трамвалынан албытым, ойоҕоспун өлөрөөспүтүм. Короче, оннук ойоҕоспун өлөрөммүн кыайан барбакка хаалааллым. Онтон хайаатыбыный? Ити Бүлүү Баатыругар эмиэ барыам дьиҥинэн старты барыахтаатым мин дьиҥинэн. Иннэ бэлэмнээх сүүтүм маай бүтүүтэ сборбут хаамай бүтэһик дьарыгар булаҕына заднийбын растяжение буолаабыт. Ону кыайан барбаккабын өссө ана санааҕа ыллараммын бааччы дальше киирсэбин да кыайан. Ону ол өлөрөн бааммын аны Николай Матананы трамбалнаалла диэн истэбин. Ону хайда-хайда диэммин та Тоҕо икки неделяны үчүгэй баатык ааһалла. Барыта либо старты барыма диэн туора туох знак а тохтотон хайаата дуу либо маска мен оннук буолуо баҕар. Кыайыгын кимиэхэ аныгыный? Кыайыбын дьэ. Кыайыбын ото олох миэхэ ыдьы дьонуҥа буолла. Олох чугас дьоммор, горнайдарга, онтон миэхэ эрэммит дьоҥҥо барыларыгар аныыбын. Онно таһаама чугас киһин Виола кэлэн эмиэттэн манна көрө турар, ол эмиэттэн киһини иһин долгутара була дии. Аа, долгутан баа булла. Бэйэтэ уоскуйбакка да сылдьар буолла. Миитнээр ордук долгуйбут. Миитнээр быдан улаханнык долгу эмоциональнай киһи буолан. Та миэхэ үчүгэй инник кэлэн көрөллөрө. Мин улаханнык хайалаахпын иннии. Чугас дьоннорум кэлэн көрөллөр. Наоборотун үчүгэй миэхэ. Да, оннотон өссө төгүл итиитистинник эҕэрдэлиибит. Оннотон бүтэн хаалбаккаҕын өссө дьоҥҥун-сэргэҕин кыайыыларгынан үөрдэ тураргар баҕарабыт. Махтал. Махтал эйиэхэ. Отон кылгас соҕустук. Да, күндү көрөөччүлэр, оннуттан бу быйылгы Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Дьулус Ноговицын тыыла, оннуттан кэннигэр киниэхэ эрэллээх доҕоро, сүрэҕин аҥара Виола Ноговицына турар, оннуттан Дьулустан өссө ордук долгуйбут быһалаах оннуттан ыйыталаһыахха быйылгы Дыгын түһүлгэтин дьэ хаҕыланыаҕыттан бүтүөр дылы көрдүн да уонна Дьулус кыайыытыттан толоро астынан турдаҕын дьэ дьэ кэллэҕэ дьэ онус сылга дьэ кэпсээ. Ата бу онус сылы быһа тэбис тэҥэ мин олох 2013 сылтан кини киирсиэҕиттэн уже бииргэ олорбуппут. Онтон бастакы киирсиэҕиттэн быһа баарбын. Кинини кытта тэбис тэҥҥэ олох фанаттаан саҕалааммын да бу күн бүгүҥҥээҥҥэ ылыманнык киниэхэ ыаддьан ис сүрэхпиттэн ыаддьан көмөлөһөн күүс-көмө буолан бу маннык түмүккэ кэллибит иккиэн үчүгэй баайдык онуота бу наһаа долгуйдум үөрэн-көтөн манна комок турар аһаа кыайан уоскуйбакка турабын наһаа дьоллуннум онуота хаамай махтаныа этибит күндү көрөөччүлэрбитигэр ыалдьааччыларбытыгар Онто биир дойдулаахтаргыт одунулар бары кэлэннэр ыһыы-хаһыы эбэннэр, Дьулуска, эйиэхэ эрэл кымын үөскэттэхтэрэ дии. Бастакы күн кэнтэ холобура алтыс испиккит. Оннуттан уоскуйан кэлэн, кыайыы-хотуу кэлбитинэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан спортсмен спортсменнар сүрэхтэрин аҥардарыгар оттон бу опыттаах киһи тылыттан этэрэ туох диэн этиэн этэй? Оттон спортсмен кэргэннээх кыргыттар эһиги кэргэҥҥит эмиэ маннык бастыырын туһугар күүс-көмө буолуоҥ, өйөөҥ, эһиги эрэ өйөөтөххүтүнэ кинилэр маннык үрдүгү ситиһиэхтэрэ, кыайыахтара, хотуохтара, оннуттан барыта үчүгэй буолуоҕа. Дьэ, махтал иһитиннэриин иһин уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан дьулуһу өссө хаҥа сыал-сорук туруоран хаҥа кыайыыларга кынаттыы турарга. Махтал, улахан аһаам. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, быйылгы Дыгын оонньууларын сэттэ көрүҥ түмүгүнэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыт Амма ааттааҕа Борис Движков турар. Оннуттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна түмүк тылларын истиэхпитин баҕарабыт. Сэттэ көрүҥ кэнниттэн дьэ туох хайдах санаалаах тураҕыный? Иккис миэстэҕэ таҕыстын. Оннуттан быйылгы түһүлгэ туһунан санааларга үллэһэн эрэ Борис. Барыгытыгар махтал. Тон үрүн тунах ыһыахтарынан, тон бүппүттэринэн барыгытын эҕэрдэ. Оттон эттэ көрүн этэҥҥэ түмүктэннэ, тохто травма суох. Тон туох диэхпиний, еще баайдык барбытым, бара испитим. Тэ кыра тохтор бааллар это. Түһүлгэ кырдык хайан биэрдэ да бэйэм сыһыл бэйэм сыһылларым этэллэр. Но то то түһүлгэ то хоҥордо баалаах. Эһиил эсэ кисэр эсэ кыһыйан кэллиҥ гына ол иһин иккис миэстэ оҥордо. Иккис миэстэ хаамай куһаан тохпул кыһылаах тохпуллаа. Дьулустан хас очкону хаабытын этэ ол. 2 дуу, 3 точка хаалымнаахта. Онно эһиил өссө күүскэ кыайан кэлэбит Тон көрүннэринэн та барыта иһин үчүгэй курдук просто кырдык хайан корректировкалаан бэйэбин туохпун хайыннарыахпын наада психологически морально ис турукпут дьиҥэр тугум барыта бэлэм буолбут телом билим уже ис турукпун хайыннарыахпын наада үчүгэйдик Оннотон холобура хапсаҕайга хин киисэрин үчүгэй буолааччы. Онно буллаҕына ти бастакы эргииргэ бастакы пааранан туруу эмиэ элбэҕи дьайыан сөптө уонна то сүүрүү кэнниттэн хапсаҕай буоларыгар киһи этэ-иинэ түргэнник восстановись буолбакка хаалар да ол туһунан кэпсээр. Оннуга сүүрүү кэннэ арый ыарахан оҕус. Тонна восстановлениеҕа түгэн баай время разы киллэрэллэр. Ол иһин та размигалмаха хаалым, хаддар уһуктубакка хаалаам. Онто бүтэһиккэ иһин уһуктан хаалаан иһэммин. Тоже икки курктаалаан, туораалаан максимум хас ахсыс месяц будет да. А, ну, эти Алексей Уваровский, то ме сайыр олох шөй булай, онно кисе хатаадым, та табыллыбата. Тохсус месте болдум. Онно холобура республика чемпионатыгар быйыл бастаатын Дыгын оонньуутугар иккис буоллун, оннуттан республика чемпионатын кэнниттэн көрүҥнэрин төһө көтөҕүллүбүттэрий, ханнык көрүҥнэрин арыый намтаан биэрбиттэрий ол туһунан сырдатар. Көрүҥнэрим барыта эбиллибиттэр. Тутуум мин холобур дьиҥэр эбиллибит. Еще баат мүнүүтэ холобур уже өтөрдөн эргийбитим. Эти олох еще показатель бэбэр. Онтон дальше ну тутан барыхтаатым. Онно эти кыракый туох хайаабыта хардары сыһа-халты туттуу буолбута. Онно эти оннааҕылар тох баар көрүн барта өлүү дьигэр. Та хасаайбар те холобур чоропчуга арый хыньалаҥҥа элбэх время баарты эбиэккэ ыыппыттара хайаабыттара. Онно үчүгэйдик хайаан бааммын үчүгэйдик разминкаламмытым олох күүскэ тириппитим. Тахсаайга осайна оннук күүскэ тиритиэххэ наада эбит. Те бэйэм оннук чувствуйдаатым, бэйэбэр оннук бастар эбит. Онно те хасаайбар те кыртык Ото опыт пулай барда. Этэҥҥэ. Онно бу үһүс кыттыгар иккис буоллун, онтон эһиил төрдүс онньууларга миэхэ хайа төрдүс онньуугар отутус юбилейнайга хайаатар да кыттыаҕын диэннэринэ эбит оннотон хайа баҕарар боотур үрдэ элбэх тренердаах буолар онното көрүҥнэринэн тренердарга ыһырда онното иһин биир махтал тылларын этэр буллаан То көрүҥнэринэн миэхэ тренер буоллар сүүрүүгэ ыстаныыга Наумов Дмитрий Дмитриевич бэйэтэ сүүрүү тренера билигин ыстаныы тренера онтон мас тардыһыыга таас көтөҕүүтүгэр осай тугу Адастыров Айсен Григорьевич дьарыктыыр осай маннык физиканы күүһү эбир Оннуттан Хапсаҕайга Максимов Петр, Дьулур, СК Дьулур, онно дьартан ХББ школа. Онно Прокопий Николаевичка Петровка дьартаммытым түргэҥҥэ күһүн бастаан дьартан хаҥалабба. То быйыл Хапсаҕайга элбэх старт оҥордум. Күрэхтиилигэ бардыр кытынным. Онно охсааҕа Филатов Александрга дьартаммытым. Бу Бу дыгыҥа путевка ылбыт кэннэ дьарыктан хаалаабытым. Кылгас кэм иһигэр оннук дьарыктаныы билэр киһиэхэ сылдьыы төһө дьайара билэри? А, опыттаах тренергэ туох булай дьайар буола. Та бэйэм эмиэ хаста да кисе многоборье уже китыынча 16 сыллаахтан баабын. Бэйэм эмиэ опыттаах оҕус киһи онно элбэх былааны буруолаабыт киһи. Онно же бэйэбэр арай бассар оҕус былааммын хайаатым, корректировкалаан биэрдим. Ол бу бассар эбит диэн санаатым. Онно эһиил эмиэ уже былааммын үлэлиибин, но арай психологически бэлэмниэхпин наада. Дьэ, онно тобу дыгыҥҥа түһүлгэ үрдээҕин эйиэхэ ыарыйда, биир дойдулаахтарын кэлбиттэр. Оннотон бу түһүлгэни кытта ситим спортсмеҥҥа төһө маннык кураж хаптарарый? Атын түгэнин туһанан миэхэ итэҕэйэр дьоҥҥо, миэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо улахан махталбын тириэрдиэхим баара. Аны еще баай элбэх киһи киһи ыалдьара. Турут аайа хаосы буолааччылар ыалдьаанна. Онтон бу быйыл тоҕо эрэ элбэх баай киһи ыарыйда. Оттон республика чемпионатыттан ылтаан уже дьоннор иһин итэҕэйэн киирэн хаҥалаан барбыттара. Бу уол эрэ сипи хоппут төгүлү. Тонна эһиил өссө лиипа, өссө элбэх болельщик паа буоларын этэ. Оннотон бу бочуоттаах иккис миэстэ буолбуккун, кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Бочуоттаах иккис миэстэ буолбуппун мин кэргэммэр аныахым баара. Кэргэним олох кыһылла кыһыллыбыта элбэх то не туох буоллай невидимый фронт туох Туохпун барытын оҥорон, хайаан, условия оҥорон, ас астаан, хайаан. Ону боростой спортсменнар боростой аһынан аһаабаттар эмиэ бэйэ билэ оннук специальный. Туохтары ас астаан иннэ элбэх туох хайаабыт. Тонна улахан махталбын тэрийдихим баарым бу спонсордарбар Талбан строй компанияҕа миэхэ тон элбэх күүскэ оҥордулар хамаанданан бардына холобур үп-харчы да өттүнэн психологический да өттүнэн бэйэтэ да Федоров Андрей туох буолар бэйэтэ спортсмен буолар ол иһин ити эмиэ хапсаҕайга көмөлөспүтэ бэйэтэ хапсаҕайдьыт буолан онно көрдөрөн хайаан эмиэ күүс-көмө буолбута. Кистэлэҥ хапсаныылары көрдөрөн диэн да? Кистэлэҥ хапсаныылары көрдөрөн. Дьэ, оннуттан өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэлиибит, оннуттан кыайыгын иҥэринэҥҥин эһиил өссө күүскүн, уоххун эбинэҥҥин, санааҕын сааһыланаҥҥын кэлэҥҥин тохайаатар даҕаны ситиһиилээх киисини көрдөрөн диэн эрэнэбит. Оннуттан инники кэлэр стартарга кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Махтал барыгыты. Айраммыга эҕэрдэ. Так, күндү көрөөччүлэр, бу курдук сүрбэ тохсус төгүлүн ыытыллыбыт Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах түһүлгэтэ түмүктэннэ уонна бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Айан транспортнай компания барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна оттон тэрийээччилэргэ этиэм этэ барҕа махтал тылларын тэрээһини олус үрдүк таһымҥа ыыттылар уонна оттон спортсменнар киирэллэригэр тахсалларыгар туох баар условияны оҥороннор онон бу күрэхтэһии үрдүк таһымҥа ааспытыгар биһиги хайаатар даҕаны Дьокуускай куорат физическэй культураҕа уонна спортка управлениетыгар салайааччы Ефимов Эдуард Васильевичка эмиэ махтал тылын этиэхпитин баҕарабыт. Быйылгы бастыҥ боотурдары уруйдаатыбыт, айхаллаатыбыт уонна эһиилги Дыгын отутус юбилейнай оонньуутугар барыгытын күүтэбит. Уонна көрөөччүлэргэ баҕары этэбит чэгиэн чэбдик туругу, спорду көрүҥ, спордунан дьарыктанын, чөл туруктаах буолун уонна аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.